galing mi tua mata. Asa ulur kita John. Sito lusari. Dahil nung aku ama. Asya lolo mamang. Asa roy tau John. Sokodi ma jojo di taboru. Bolo bereng olah naro ama John. Asa roy tau John. Nunga memang boro. Putima. Iya ma. Salu na sadaro hanami. Lumobi wanasu markasagala satu kanawarangi. Satu boru bere. Asya lolo ma tua mata debata pardiga base. Asya lolo mamang padenami. Asya padu alu mamang alu jolo amang padenami. Adong padu nama tua. Marsahala nang parjolo martondi nang namangulu. Asya lolo mayo sahala ni opung na parjoloi lumowi marihami pinopar ni marata. Asya yang giat mangulo nulo kami marurang lobi marpangwati rohana. Asya lolo ma tu sahala ni na parjolo. Lolo ma padenami. Mau lihat mari ho padenami. Asya lolo mamuse asya dawa so pada nama tu silam lamuruk silam lamuruk toba. Dana pedang orang mutungut nama gorang di ulan oserion lugu marlas ni roha. Lolo mau mata raja inata sori pada nalia nalolo. Lolo mama padenami. Mau lihat mari ho padenami. Adong pada nama dua asa marmula bawe marmula horas. Asa marmula akan ulina dengan dihami wana zuhut lumobi dia nakon nami nong mau ke rumah tangga na baron bamba jolo dihami godang mulai dapat mama. Jadi mulai ada mari hoa amang padenami nang wabai godang mula dihami. Asyang giak liak panggabian liak parora dihami luwo biya ami akan namarang kaluna namar hula boru. Asal mari hami godang liak di asal liak panggabian liak parora asal dihami dapat senawang.
ate pa rin pati namin nung mabayan gudang liat-liat di kami. Sayang gia mapinitan ulo sa nero liat bang kabiar liat parwarasan di kami. Lumobi mga diyan akon nami do parwen nami. Jadi do serata kita na maragete. Kita saluhu na alan mamera kita partikian. Lumobi kita kana maragi ni tatung biring no saluhu na sa tu pino perne pine marata. Tupi sisada tortor kita dohot hang kita nang songli sisada baik kita do serata ka baba. Mamera ke partikian kita. Jadi songli ma lumobi di hamu rajane mamburu nami. Alam mamera kita partikian na kamang buru ning roro hami mohol mau. Nang songli man no kamurom sema no panu babi no roh nami na kamang buru. Yol sipul masya kami molo nang pokoli kamang buru na robe no kamu diam sisi kamu wasak nami di sini pol kami amu alam merek kita partikian bari awak kaburu nami saluna dos rata deh ajari sonima alana ikon adong padok nama dua tidak dopak marme megeleng dopak nomor me boru te nang sonima ita saluhuna lison pasti adong lo sakani rohata balgani rohata mamerengnya anak konton do baru meton asi siap pida deh asi tepi tiak gudang na dos rata satu ita kena orang saluna deh dos rata kabapa. Jadi sonima ama pada nami Gabe magabe. di sana ada kasih lasni roh nami lumobi hami saluhuna pinopar ni segala rasa pinopar ni marata marhide nong majalo sakramen perdong sarepeon ni may anak kondo parumen nami anong balgani roh nami neng marmeme ami sayang gia mampinitani tami yang nami on tonggi beno na sila gula maci beno na sisira kasih lasni roh nami akan aturasna baik godang marmeme sememe ami anak do parumen nami dapat nama
anak do paromain. Dak kulit na pakai kami tong hidup na boleh terpatu-pahami. Ang kiama di pasu-pasu di batai melipagad dari hamu anak do paromain nami terlubima diang nami. Adok kata na tuan nama dok titin mana tino pape nargolang-golang ang kuparuna. Mula songoni pe paben nami dihita kana marang kisah tu nama tubuh. Saya tuan tadi pertama nama goki pasu-pasuna. Di balik ko kubasatami tu amburu nami. Tema di tuata mau lihat enang di tulang nami saluhna akka tulang disok kami jongjong akka borumuna beremuna saha tu akka paupumuna. Napa tuduon na doho dohami marla seniroha di baga sobason di ngojak di parumah tanggaon ni tulang nang na tulang nami sialania katulang neng Roma hami marsoba tuado pemuna alai manang bohaben non akatulang na boy tarsopa kami di baga sobason las marwani tulang las disima pohol tulaku kami saluhna songani ma astidonoku usaluhna amu tulaku nang natulang nami parmusi nami asaro kami marsopa tujolo ni tulang nami dapotan namalo nami godang sobai dapotan namalo nami Dapat tu nama dapat tu takas main.
Pangaruti Mamang Boro. Raja nami unang manarita hamu di hami kapomoro muna. Molo petong songoni na buhi tarpatu pahami. Soba nami tutulang na po sodo na tulang nami. Dangalani tuis nami raja nami. Dangalani lias nami. Alay mamasumahamu di hami sa luna pamoro munaon. Asaboy lam tama pabahenan nami di hamuna raja ni hula nami. Raja nami molo petong songoni na buhi hubay kami. Balasma rohani rajay. Ang giat ma songoni dok ina tua-tua boras sabur-saburan peak di pingga pasu horas mahita ganupan amata debatama nama Mati dua Mamang Boro. songoni mahatana jepek siya kami makamolate hon raja nami namar hurang lobi marsema apa kita pauliate gabe majalah horas Ibere kami de Mamang Boro. Songon lasni rohamunay. Mamereng manang pe na manguludi akaulon na majalo sakramen para doa sa rebion nyoma para mamuna tulang na poso muna de para partikyanon. Ibere kami dodo si benon tangan muna. Hola martamiang doa kami tu de bata Mamang Boro. Sayang gia magabi akan doa muna. Sino nang pinahamuna sarun to karena mangihut nang pempeng saruma duamu. Asa dong totong nang sur-surun nami mulo dong akaulaon di jolo-jolo nami akaula-hula muna. Totong doa martamiang tu de bata. Lumowi ma dia kabere nami doa kapapu nami saluna molo na magodang sayang gia ma sisigat jang umur molo na me dabe say sipur magodang may molo na mabarsikola ka Mamang Boro say ile tuha ma habisukon na sen ibana tu imana tung ola song ni penaboy atau kami hata mulia itu mu saluna raja ni Mamang Boro nami las marwani badam mula las marwani partot dia mula ni anak ka Mamang Boro ngaro nak kamu manoba mani niu kami ni radedo hami ni roh mamohol-mohol manami debe hamu alai mamerek pertikian ka Mamang Boro las marhamu nate tung penakin na rohamu tu jolo nami isima sabe-sabe nami la isima do pohol-pohol nami ta ka Mamang Boro te gabe tu gabe masalah horas jadi do sorata sisada hata mita saluna ka kita gabe masalah horas te ala mamerek pertikian tu si gabe si horas asli maka baka Mamang Boro jadi songani mate amang pade nami ala nong sipul hami marmeme do anak do parumen nami sipul musyahan mersisiukan akan nama rangi saat nama sipul pola tukar boro adong pada nama dua di tahu bol tiu na debat tubanu hatan badi hami si tiu olah sampai tu hasatan dapat tu nama saya dua dulu horas ajari soni madi hita kana marangi Lumowi pinoper ni segala raja satu kita karena marangi pinoper ne marata. Asa sabar tidak kita iso sabar hundul kita. Lima nama jalo dia rolo dia ka orang di ula-ula tasaluna. So lima bine baru kita saluna kita karena marangi. Jadi nasoni di hamu baru nami saluna teh. Napa saudara nami? Hamu dona lao gawe pangurupion di tangan nami nama ulaun. Jadi songoni ma. Partikianon di pasar tawi matuamu manang di jalo hami madi haroromuna tulang nami sigiro tulang mani huruk bona tulang sialo bona niari rumah sodi saluhuna matae satu hula-hula kana warangi muda sigiro doho pinoper nyopi unga mangarade behami doho di tulang gawe nami mazalo sengabodo itu di tulang jadi amang pada nami alanong maratap pakison saluhuna raja ni hula-hula nami Aci tahu kami raja ni hula-hula nami opung dulu nami saluna mata heda opung baru nami tubuh guni lawan nami baik jogo dang nau partusi dapat tu namang
Guklas ni roha kami, no maparkilang muna marga segala di partikinon. Digokon jojo nami, marhite, nong majalo. Sa karamen pardong sa rebio berem dohop buru muna di partikinon, marnatapak kamu. Ala nong satamu, libo guni alaman nami, tumbuh habe nakin, di pajakon nami akan tulang. Hai marsatabi kami aka parkilang muna. Akar rabana poso na piamin na sa tubuan lada, akar na poso na piamin na hurakata, marpangajuro ni Rajay, partikinon di masatabi madura Rajay. Mulai ti maraja nami. Dos rohat tahita sisa pangannya boru turajan yang mang boruta. Sorry matlang. Oke. Mauliate ma di jebata mauliate manang di hamung. Rajani amang boru nami segala margana. Las roha nami akamang boru. Digoko jojo muna lumubima dinamono-mono muhami. Alani akamang boru perhitian. Di narohami sahat totongan ibagas munaon nakingani odong huti-huti ni natulangmu ima marhite harbuepir asa dapok songo padok ni natua-tua pirma poki bahul-bahul pasolongan pinitan ni ulaunon pirma todimu sa ilujulujuma dalan ni akapangomong Majudu akaraja nami. songo nima hata siya kami marga sigiro. Yala pami sangap di hamu tulang nami si boro si tanggang. Ipasahak mato hamu aka dongas sa pangalan na boru. Iya, jadi malate mari Tuhan. Di hamu keluarga besar marga segala. Gabi tulang gabi. Digo komuna di sadario marhite na marlas niro hamu. Di nama jalo pamas-masuan bere nami doh boru nami di hari sadarion. Rohami di son terok sepiga tulang muna mani huruk doh robong saluhna. Amang boru di haroro nami patari daulas ni roha nami. Naki dadong dibuat na tulang muna huti-huti na marhite dia kaboraspir. Mula petuk soni na buhay terpatu pahami. Hata nama Tuhan nama dok. Sipir nito di may dihamu saluh na keluarga besar marga sagala. Adok kata nama Tuhan nama dok. Pirma pokki bahul-bahul persalongan. Birma tadi muna sa natutulong na reon. Lucu-lucu ma dia kapangamu. Majudu. So nga di mahata patujulo siya kami tulang muna manihuruk. Sanga matikyanon. Dia cara nami. Hubagat siya kami dia kahataboda nami. So nga di mahata siya kami tulang manihuruk. Malatama. Mauliate raja nami. Melati manang dihita sa luhut na talumubi ma. Dihamu amang boru nami keluarga bisa marga sagala. Ima na marhitehon. Ulaon na marlas ni roha ta sadarion. Sesuai gokod jojo muna. Tuhami tulang muna bona tulang siya halo. Tung tor sepi ka bihami. Naroon amang boru. Hula-hula muna bona tulang siya halo. Lasma roha muna. Gabi pong gabi. Di pada saaton rohami tutun ni abalam muna. Oti sosadia be huti-huti ni natulang muna. Di bon natulang muna. Balasma roha muna amang boru. Ima na marhitehon nang majalo pamos-masua pardong pasaripeon. Ima bere nami sa tonga ni joron itu hatai. Siang gia ma nagabe keluarga na berbahagia bere nami itu arna manghiton. Son hata nama tua madonon nami hata ni boraspir. Pirma na poki baul-baul maparsalongan. Pirma tonti muna salu na luju-luju ma akapangomoan di amuma keluarga nami marga sagala. Matutua pong luli. Hatan boraspir siya kami tulang muna. Si haloho ba mulate ma. Tuhan mulai manang lita sa lahuna. Sayang giyak matutu. Songo padohan dia tulangi nakingan. Memang godang do ribuan na tulangi songo kuti-uti na nakin. Hite ni harbu epir. Sayang giyak matutu songo kata ni raja nakingan ni. Lumobi di hami salu na pupus lito di mona kaparkeleng muna marga sagala. Pirmen na pokki baru persalongan. Pirma tututur di nami. Marhite tami ang mununa. Salu na raja ni hula-hula nami. Luju-luju matong aka siadongan. Sialani aka raja nami adong padon nama dua. Gabi. Neng Roma ay matsobat do pamuna. Tungpe 10 jari-jari udah nang sipat jujung. Adong padon nama dua. Dang sudah pulun na tepe sosako jadi balia. Dang sudah tuhul nami. Marsobat do pamuna. Salu na raja ni hula-hula nami pungdul nami pungboru nami. Tungpe bebenon ni tangan na sosadia. Asi mangarade maraje iman na nelek pagino nami katulang. Buaka mang boru. Tohode na pangido munay. Hami pela. Neng Roma ay marsobat do ni raja ni hula-hula nami tulang nami pungdul nami saluna. Dapat takut dang sobay takas ba na isay ba ka pade.
Hamu rajani amang boru nami, las roha nami, dia kasangapina di batupu hamu na marudupok kami. Tadado hamu anak ni raja jala penopar ni namora, tarida doa kasangapi lumubima, dina rohamu marsoba, ipatupa hamu si palas roha nami. Atong amang boru sikap ni nau ko jalo kami, imadalan ni sobamu. Asa dapo songo padok ni na tua-tua na madok sigada sigadua udah ni podom-podom na sada gabi dua gabi na dua gabi 36. Matutunan Alani kami. kamang boru na Gabi kami tulog kami. pelas doroha nami. Dinang rohamu madapatok kami na kami pe tamado hami ro mamohol hamu akamang boru nami. Molo pitong holatangan pohol-pohol nami akamang boru las marohamu ate. Mau lihat ya, lasro nami rakyat nami. Dos rohat tadi hita si sadabang aburu sadahata mate atong dinong rohamu akamang burung mangido hami tulay nami parolis bere nami uro nami do iboto nami bajolo Iya, ba bajolo muswati, bajolo, bajolo. las isomba Tidak kuno. pato paun nami doho sabi-sabi gajang dihamu akamang buruk kote Gabi tulang gabi. atong tulang. pada nami dinaunggok kelas ni roha nami dinaungro raja ni boru nami amang boru nami marga sagala nak kami pe raja ni hula-hula na tamado mamohol dohot pasahaton silas ni rohani boru nami bay jogod lang si tortoran nami na dinggan na ibain. Ada betul pada nami. Ay, un so voy pe ahora, tu pare da que da.
Lasong ni madihamu saluk na keluarga besar marga segala mang boro nami. Siya kami horong ni hula-hula muna saluk na. Upatari dahami las ni roha nami. Manopok lain nami, iboto nami, bere nami saluk na. Mula petung song ni abang boro na boy terpatu pahami. Dalam nami mabohol hamu saluk na. Bere nami do lain nami las merohamuna. Sanga mati kisinot tujulon na reon. Boy, lamu sangap, lamu jagar perjumpaan ta ditikyon. Hata nama tiyo na madok, titin na tino pagolang-golang pangarahut na, otik sesadia. Sikka ni pahol-pahol nami tu hamu saluk na, lumobi balay nami, iboto nami, bere nami do buru nami di Sodarion. Las marohamu na majalo. So ni mahata siya kami saluk na hula-hula na, maulati mabang boro. Mauliate maraja nami. Dindang sikot tertur nami. Segala do kami saluk na hula-hula na. Dapat kesehatan pada mutu sitia tunai. Jadi dia mu boru nami. Baik kamu jo lagi-lagi hudulan di hula-hula ta. Asa boy ta jalo hula-hula na yabangan. Jadi pertikiano di jalo ami di haroromuna. Hula-hula nami na yabangan situ morang do rombongan na rosi panijoan batuanom. Asa mangarade mamo katulang. Taong mga leotik itu kami. Jadi tuhita hula-hula na niabangan markas itu orang narosya sidik kalang. Ya, lisome Alarong lison. narojo ni pargalegota asa urur mahita masuk madapoton na sida. Tuhita sa luhu na suhuto bolon. Dohot paparan ni oputa situ orang sipitu ama. Narosya sidik kalang boru bere ibe bere. Suak songonima haanggi na dong hudapot kami di hutaon. Anak boru bere ibe bere. Lau songonima dohot donga sahuta nami. Na tua-tua ni huta pamareta setempat pangulan ni huria raza nani dapot. Dohot saluhut donga sahuta nasya sidik kalang. Saururan mahita masuk madapoton raza ni pagelengota. Lau songonima hujau hami. Raza ni hula-hula nami. Tulang nami lubang gaul, bazar nahor. Bona tulang si manulang. Bona niari si manulang. Tulang na robot lubang gaul. Para maboru-boru si hite si burian nainggolan. Hula-hula pangolian, bazar nahor nainggolan si topul. Hula-hula na poso, lubang gaul doho purba. Ati pohamang gora hamu tulang lubang gaul, holeho kami tikitu hamu. Mau lihat tulang nami si manulang ay pohamang gora hamu. Sok-sokani mau saya nang tulang ruruk nami. Lupang gaul. Saudara maita ula-ula nami. Raja noi. Tulang ruruk nami lupang gaul. Mau ba? Tulang nami si manulang ay pohamang gora hamu, tulang. Songoni matuhita marga situ morang hahaang gini bonaha suhuton narosia sidik kalang. Asa sabar dalam mahita dohot hahaang kita narosia sidik kalang ate. Saluhu na mahita mau liate. Marabay sa uti na ipasdowon. Turong sabaran nami sinaga suhut ni huta. Dohot padayangan suhut ni huta boru bere ibe bere. Sa ururan mahita akapara. Tulang nami si malulang rang manggora mo tulang. Sada hata mahita. Para de hami razane hula-hula muna. Upas hatain batik kibek kamu ma pas jauh-jauh. Mauliate maraja nami. Amang pada nami. Alamar nata padison salu na raja ni hula-hula nami situ orang nosong ni do naka hula-hula ni hula-hula nami. Asito mo kami tu paguni alam nami namara pang marjolon. Dapat to kudang panahon ni amang. Ya buru. Iya,
salu nakahula-hula namin. Ngay sok kamak katulang, akopong. Ngay sok bihamu, buah kita na marang-marang ginahura betami di utaon. Ngay sok kamu, mau lihat. Jadi amang baru, Gabi tulang gabi. Parzolo hudokok kami mau lihat itu Tuhan. Alanung nga sahat kami di pogo di alaman muna di bagas kahipason. Laos sipas doha muda bot kami. Alan di amang baru horas ma di amu salu na. Horas raja nami Laos horas. di son tu pahu buak kami boras spiritu di parhitiat tapasuk pang di bagas alas siroha. Alania sa mga radi amang baru mazalo na hubuak kami. Gabi tulang gabi gabi. Jadi songoni malihita na marang-marang ginahura bot kami di hutaon. Hamuro akka para sidoli. Nama boto akka partording ni pazouon dia kasih spiritu di hupas hati kitu hamu. Dosurata di padohan ni aparata. Jadi mau dati mak. Jadi songoni matutu di hamu amang boru nami. Martangi-tangi kita amang boru. Gabi tulang gabi. Asa hupa boto kami, hupa tadaho kami diri nami. Naung sahat kami di boguni alaman muat amang boru. Gabi tulang gabi. Jadi di hamu amang boru nami, rohamu son amang boru. Nabarjolo amang boru nyomma boraspir. Di hamuna boru nami boru tumorang situas suhud. Boru tumorang nahudapot kami di hutat tahun situas suhud. Boru situas suhud. Ini Iya, aku orang-orang raja dari ni tahun berikan nami boru guru situas sisi suhud. orang. Roho mak Situas debi suhud. salohonon. Romo Ido. Muson, no, natulang na markat Ay sa bolo bolo. na sarompo nga pehita kong tuboy jalo. Olo. Terbaik natulang. Ido. Iya. Jalohon. Sektor kurang. Baru iya. boru situar ringo. Boru situar ringo. Pasara mau si. Oh na boru. Pasara on. Rosor natulang. Pasara. Iya. Boru dori mangabat. Dori mangabat. Padomu. Raja itu bungna. Bonanyonan. Boru lupa pade. Boru lupa pade. Boru lupa nahor. Padomu mausi. Edo. Baru tu boru barang. Boru barang. Padomu madoho boru pinem. Iya, Edo. kasabi tulang. Boru sinagasu niuta. Sinagasu niuta. Gabe horas. Patiangasu niuta. Gabe horas. Adong do. Baru nyoma muse di hamawang boru pay dua ni suhud. Boras pir. Ya, salam bawah. Tu pay dua ni suhud. Jalo, haun. Usoko, parsagala. Usoko. Edo. Baru nyoma muse boras pir tu bere nami boru sagala. Boru nami, roho son nenes. Boru sagala. Roho, tidak kau setop. Itu terbuka ni, macam boras bir hak hule. Iya, Baru sahabat nyoma tulang. muse boras pir tu bere ibe bere ni sagala. Bere sagala, roho itu son. Patogar. Iya, satu lang. Pay masosaha amang boru tu tu selanjutnya tu panggulani huria boha amang boru saha do boras pi panggoraon So na somal, do surat itu langsung na somal. Biasanya di gorado. iya nyoma boras pir tu panggulani huria nama masu-masu boru nami dok hela nami nyon ni alamamu jalanong ngahupatadahok kami pawanong sahat kami amang boru nunga hupahok kami tuinganan na diak kahuti-huti ni natulangmu. Ima harbuepir ang giyak ma sonon idok ni si tua-tua dohonon nami di hamu namang boru nami na boru nami. Asa firmen na haratok pining momo may haratok tobu. Asa firma tot di madingit di hamu na saluho namang boru nami.
gonggomon ni opta mula jadi. Maju Songon kami. mahata ni boras pir wanong satami di bogo ni alamam muna mang boru sidok dopi mahami maulate ma. Kehidupan riok kami tu akan ada ni hutalan mamere parti kesong ni mana katulang. Nah, Alani uli abang sendos guru. nita Nah, itene uli. ani korodo kami mano bangun nang mani ni kamu alai ala pami jolo panerion sian na tu ni huta dong sapara do nami wakatulang. Ano nakatulang. Mamere ko parti kita. Magido mangelek mahami karaja nami. Tungpe pajupai ito nga hita tulu hali nongi masoba nami Gabe, nongi Mang Buru, mahol gabe, muna gabe. imanelek pagidon nami katulang na burju bakat gabe taror sama pada nami nang Roma kami bersobat ora ni raja ni ula-ula nami salunar ima raja situng orang robong abai kodang sobe takas benang dapat tol iya tapoduk soba maju tapoduk Tu badan nang dohok tu partodium muna asan agabe pohol-pohol sian hami mamohol nauli mamohol naringgan di hamuna saluhu na amang boru nami. Tung songoni benak kaning dia ka pohol-pohol nami amang boru na boru dohok sabi-sabi nami balas marohani badam muna las rohani partodon muna. Songoni mahat boru ni do diha si nami asa saha pohol-pohol nami hami hula-hula na marka situ morang tu perkelengon nami marka sagalaon adong dohatan ni situ tua nama dokon ni tahu na mual tio ni bai mai tu panuhatan bai masih tio las padomu ma tu hasahatan daporang Kapitana dua sia Madura Baroni Dua sia di Permadi Sudah di Madura Urumbi Mekar subi kontua Hola kora maito Hola kora maito Bunga dia teateki Postoro habitu habitu Soni nangamu tuho Sona itu namamu wasi Si holi tuho itu
Marsali sadari hasia Saibu si saudara Saibu si saudara Halani ho gitu ho Wawito somong potan di bajui Nah suara Ujumi lagu di dua wito Ikoko nama Marsali sadari hasia Saibu si saudara Saibu si saudara Alani ho gitu ho Iya doho baru main dari nabi Ikoko nama itu Ikoko nama itu baru main dari nabi
mauliati manang lihita. Lumobi di hamu saluhukna rajai hula-hula nami situng orang langsung rim tahe. Saluhukna hula-hula ni hula-hula nami odok robongan. Di partikiano dia rinulina dengkanon. Narohay matapatok kamu. Iman apa saton. Sipangan na tahu, sipangan nomor miak, juhuk nomor saudara. Sayang dia emak. Tuak karamang ihut sisa datami kita. Lumobi di hamu rajai hula-hula nami. Asal apa matutu sopa nama dua. Titik mana tinopa golang-golang mabede langguna. Tuson oda pena boy terpatu bahan. Unang anong may bawang idala. Lanjut sa Mata di batama di hita nomor hula-hulu. Namang gogi aka pasu-pasuna. Itangihon. Mauliat Si balik kasoron. Itangihon. Dinang rohamu pasakapok kami marhite-hite nababuos si pangalan. Tusod lanjut. Alani mauliat ba dohonon nabi tuhamu. Songoni ba di hita na marang-maranggi. Paparan yo puta. Nauk sisa razalo ba hita na kapara. Nauk dia dapat kahipason pazupa di bagasan arena ulion. Akamang boru na boru di sorro hami hula-hula muna markas itu orang. Mabuan idahalas dekke na mok-mok dekke sitio. Nah. Hata Sito akamang boru. Sito Joyson. Dia mamarhite dekke Tusan na man mok-mok. tusan. Ala na maras balian na beson. Pasat Dekke tek na beson. tugazang nama umur diamu. Alo. Dohot idahalas Lanjut, las Tusan. mabadan las ma nang todimu. Tugsongo dia Ito. bina boy terpatu Ito. pahami di bagasan tikyon. Debora. Omba na terpatu Debora. nami. Lanjut, Matang Tusan. yang Tuhan. Asang giat tuak ka ular na mangiut. Persibalian at Usaha mga lantek nabuto kaya pa beso. benon nami. Donon nami masongon isi tua-tua. Asa si titi ba si pa golang-golang pangalawin na. Nasongon dia penabuo terpatu pahami. Debatama di hamu manggohi pasu. Lanjut. Mau lihat ba si buti zalang ma ne juluna. Jadi songon ma pangidu tuhita su bolon. Songoni ba do dongas Kami tulangmu. Markas itu orang pasat Ima tondeke. ni Palestino Pertama nang macalo pertikian bagas pasat marsari maju tulang nami. Dua satikon Sigiro. sebagai joran Masih mengarari marajai. Jadi son roham nak katulangmu. Ubak kami do songon las ni rohanami. Ya, lanjut. Lima deke na tio, deke Urang macam mululudu. tu, sa pangkalani. Asang giat matong Gurang na, yo. tujuan nyarion. Tio maaik inumamu. Jala sebelururu mau tuluruk tutoruan. Sada marwamu. Ang giat matong julan nyaron. Situan anak situan ni boru mau. Julan nyaron asalam tabalas ni rata. Tusawoni penwan eke. Na upatu bahami na labang anomu. Terus Las susah, marwan susah. ibadamu. Tuhula-hula Las to. manang ruan Situ orang kontin. isot wele. Songonatan na majuan dokon. Asa bagon Tuhula-hula na situ marhal orang. Lanjut, Tuson. Tusong ope. Deke na upata tami tu were nami. Gurang ma pinasuna. Simonang manang ma. Bagajang Joyson. Hula-hula situ orang na beson. Mu Bapak Udam Imana pas Tony dahalas doho deke sitio-tio deke namok-mok deke sahak mo di hovere doho toboru mo lepes songonon na boy terpato pahami siya kami tulang musigiro margana ang giyak matuari akan mangihuton ita bertuhan madihitahan sehaton di leerlas ni roha lumubi ma di bereko dohot boruku atong di hovere doho boru nabi dohono nami masongo padok ni situa-tua asa titim mana tinopa hodong nailes ni rumah mola pesono ni dalas doho deke sitio-tio deke namamok asima rohani di bata di tabai madi hamu gok pasu-pasuna iya Ngai dia. Lanjut Joyson. Hudul mahita di tempat tabe. Tapasada marohata martangyang ma. De batana huso pahami marhite-hite anakmu nami. Adok mau liate dohami Tuhan pamule Tuhan. Disudena dengan ibasa maasinurham totong na hubakilalahu kami. Marahai pasok kami le Tuhan satu bagas. Kianon. Tuhan partikiano le marpungu dohami saluhuna le Tuhan. Raja na utang ni bona suhu nami le Tuhan na marsiala me le Tuhan pasu pardong asari peon anak dohot boru ni huriam atong-atongan di as jorom abadia le Tuhan ala ni imangi do mahami tu do pamu asa pasu le Tuhan asa gabe warga situruan na le Tuhan asa marhite le Tuhan marlas ni roh akan atu nasida le Tuhan. Ale Tuhan Jehovah debat amanami diulau siapa tahun nami pele Tuhan pinatupan nami di kasan ari sadari ale Tuhan totoku pasah hatami itu
wali Tuhan. Asaho wali Tuhan na mga lehod damem na sumurungi paranak suang songoni suhut parboru ale Tuhan. Di bagasatikyon ale Tuhan di batu pa suhut nami ale Tuhan. Di masih pangano si inom mo na adong di jolo nami ale Tuhan. Pasu-pasu mo jumolo asaho pangak kami si panganon sama kor baru ale Tuhan. Din lahom mamu sangapo guarmu namar muliai. Tuhan Jehovah debata amanami urasi hami jumur nakahadu sama hami ale tu pasu-pasu nalaho si pas ya jalau matang yang Panginoon nami hola marhite gorni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin martua manama Bapak, Sulang do persebaran kurasa Palaman. Bangkora dulu ni deke di tarap suhut Bapak menjual Bangkora. Baru no selanjutnya lanjut. siapa Bapak? Pasama Surat tadi Bapak kan? Sulang persebaran Tumakas tutulang Bapak kosa. mamiakon. Ulu ni deke di hita hasutan. Baru lanjut na nona be mamiakon. Posram. Hahanggi namin na sa silalahi. Oh, oke. Daung dangi. Adong doy si Juhut na sahur na boy tali kamu na. Ulu ni Reke tu hahanggi namin na Iba. Bariginon. Oke. Bisa dia pa yadi. Malu maraiban lingkungan on. Udah. Ido. Bisa di Bagura. Kano nang makitibek ka. Oke. Son. Do masulang do persebaran tutulang bazar. Ulu ni Reke. Bisa di Bagura honot ta lingkungan on. Di patajongon. Nga terlalu Suhut. Bay mga tu pariban. Nay Hansel pariban. Hahanggi ta. Suhu dua sagala. Pol. Terus. Pariban. Persilo Raja. Paramang tu. Iya. Oh, buat mamang. Ada orang situ baru, sama Jolai. Dang ida beda. Betul Ujo. Baik kamu jo tu diri. Huturuat Iya. dan noni. Ya kamu jo Siapa deke. buat? Non. Nama pingga Mama, panganan, manang pingga panganan tu hula-hulai tulang sigiro. Pingga panganan tu tulang sigiro. Saat nama pingga panganan tu tulang manihuruk. Tulang manihuruk. Nama pingga panganan tu bona tulang sialo. Sigiro Siboro. Ese. Tulang mangihu Siboro. Non. Pak Angga. Siboro. Iya. Para Magudan. Saat pasama tu pingga pangalan tu pangulian na maranggi Lingga Sitio. Ponggol 2 bata puta puna. Pasama mo sa pingga pangalan tu pangulian si Amari Majorang. buha. Si Majorang. Halo. Bek kamu puta puna dah. Gak masalah oras. Baik Mang Buse. Nama pingga Baik, pangalan tu baik, hula-hula baik. nami tulang mangihut si Tangkang Siboro. Dua sa. Nga saat pasama tu pangulian na maranggi Kita puta puna. pingga panganan Purba. Terus Si jabat. Oke. Terus ada amari buha. Saat pasama pingga panganan tu hula-hula na poso. Na parjolo taba. Amari buha. Taba. Jalo. Hula na poso Ako, taba. Sarana itu dua tu. Opudame. Bata puta puna. Saat idang maita sita jalo di ron na kolong ida. Yom masulang do persebaran. Tupa ulan jari hulia. soalima. Mama masuk baru nami. Amang pada nami. Nang di jalo hami maholong siya na Mama karong. masuk baru nami. Siya na mataraja inakta soripada na lo. Hite nung majalo sa kramen Baik, pardo Mama, kasaripil manang mabuka para matang na Kumuan bayro kor. na nami. Mama, su- Asabay ko dak Balikan na te. obara mga kasi jalo mi aro na sida. Dapat to namang. Jadi tahun. Nanti tahun. Bukan korna saya sirik kanan.
Na dua-dua na di hutang. Baik, dua-dua na di hutang. Na dua-dua na di hutang. Baik sudah, baik sudah. Dua pasang sudah dua-dua na di hutang. Na dua-dua lagi na udah bertani. Pamarentah sempat na di hutang. Pamarentah sempat na di hutang. Pamarentah sempat na di hutang. Boleh, boleh. Mohon. Beta kami balik. Pamarentah sempat. Parhobas, parhobas. Parhobas. Baru musik. Musik. Bukan orang lain. Pasang tangan. Tulang nera. Dua pemirsa para muda tulang nera tadi.
Jadi ada Di jong dohami sian dongan STM ni hacutan. Napa tuduhon? Narodo ami marlas ni roha di ulata pala si sadarion. Jadi tung songonope perjongjong nami sian STM las maroha muna. Jadi si dohonon nami tu hamuna sultan na perjolo. Taringot tu pakobasyon nami di ulat si sadarion. Tungpe na kiningan songon na makurangi manang pe lobi ni pacariat di hita jala molo hurang ni parsahita ma di hita saluna. Dison nunga jong behami sian dong asa STM muna na patudulas ni roha nami. Jala adong dibuat kami songon anggara dasar ni STM tai. Oti dang sihata ni urang dang si pujion batong gime itu gula pakai muna jala atimai itu sira. Songon mata nami. Si roha. Mau lihat mata pas satu tuata nomor 2 di bata. Di siala dengan di basana. Bodoh tutu mardadan ulau taruh dengan sian nama muhai na sugut. Na tabuat tu gereja pengantin majalo pamasuk-masuan sian jorna media marhita na posona. Jadi di son jong dohami sian punguan nehuton ala uda inang uda punguas segala raja tajumberingin na humaliang na. Parjolo sayali dohon na mahata tu pengantin. Di son anggia rodo hami sian punguan nehuton ni hala uda do inang uda. Ima punguan ni segala raja na arong di tajumberingin na humaliang na. Nanay pasaton nami sayang giak mak di nama jalo pamasuk-masuon hamu sa joron itu hatay marita na posonay bomos tangyang nami siya punguan say gabi keluarga naringgam mamu keluarga si nabiar bida Tuhan jala si namang ulaon hatan itu hatay hata naong janal munaking sa joron na bediay ima piapamu baik kamu may gabi landasad di rumah tangga muna asang giat rumah tangga muna naong na baru dibentuk munaon gabi ang giat keluarga dan negara tujuan narod ang giara jala Panginoon namin se tung di dia benok kamu maringanan Panginoon namin siyan punga sa galaraja na yuton nila uda di hutaon ihuto kamu punga tarlumubi punga sa galaraja narong di dua muna jadi so ni mahata namin tu pengantin tu hala uda ro inang uda ison uda jonjong rohami siyan angkota ni punga sa galaraja napatuduhon naro doa marlas ni roha uda di las ni rohamu naro inang uda. Jadi tung torok sopiga kami jong di son las marohamu na unang gaimang orang las rohamu naro dara. Sehingga ma tujuan naron di tapi Tuhan ma dia mau kapas pasuna. Tapi kasih atur dara jala di son pasaton naik mas songon angkar dasar na ta sepakati nang tomitu di pungat tei. Oti susadion uda las marohamu na. Jadi song lima hatas ya kami penguasa galaraja. Dia dan nami rodo hami dongan muna parjula-jula jaga leda pala di bagasan tikyon. Ima na marsiala na majalo pamasu-masuon. O berenami sian bagas ni Tuhani. Tapi Tuhani matutu dia dah hipason. Dilehom ma turnia kapacarian. Asaboy pehutihut akadadana nang pinalumeh ni Tuhani itu hita. Di sone da jumlah anggota sian pertama 30 palak. Alay moru masada gabi 35. Sonari upasahata mima 34. Ala-ala eda nang mabayar hali 300. Jadi jumlahna 10.200.000. Ima jangan songon si pasahaton nami tu hamuna sian jula-jula jagal. Tu penganten ngadijalo hamuna kaningan ruh-ruh ni pardongan sarepion sian bagas ni Tuhani. Pangidon nami tu hamuna. Jadilah keluarga Kristen yang takut akan Tuhan. Ima jolo songon hata sian hami maula. Parjolo matutu tadok moleate tutu hatta pardingan basah. Alamar dalat do dahot dinggan ima ulaon pamasu-masuan pardongan saripion ima anak dohot boruni hurieh. Jadi tu keluarga besar segala kami jongjong dison mau
Sian pemerintah desa Tanjung Beringin 1, na dohami marlas ni Roha, imanang majalo pasu-pasu, pardonga saripion ima anak dohot boru ni kuryai. Sayang gia matutu gabe keluarga si tiruok kamu di tengah-tengah ni masyarakat, songoni nang di tengah-tengah ni keluarga. Songoni majo hata nami mewakili kepala desa Tanjung Beringin 1, adongan non di papungo hami hera anggaran dasar nami tungoti sosadia pion ba tonggimon pakyon muna keluarga besar segala. Songoni majo hata nami mewakili kepala desa Tanjung Beringin 1 ba Mauleate mak. Si nami. Ala neng jalangon nami masuk yobason baim majo musik nana laus tortoron nami.
ada. Sidukku mamarga, itoboru ado hamunara. Sidukku mamarga, itoboru ado hamunara. Unang gai bebalito, unang gaget bebalito. Satu mas murkawan non, satu tarhapurawan non. Orang mabungani ate kuito. Unang gai bebalito, unang gaget bebalito. Satu mas murkawan non, satu tarhapurawan non. Orang mabungani ate kuito. Bergabus pada aku ya, halang mangaririta, itu. Alati halapku, alati cintaku tuh hasian. Merdala di nabalapang, amat sulu hasani pemotong. Halang macarahi ho, kita nana berju. Halang mendapat toko, kita nana lalu. Walau sasa kata ya leito, bawa aku hotu dalam natiu. Walau sasa kata ya leito, bawa aku hotu dalam natiu. Tuso sabur behadapi, mangalului garui. Ikori pesanan maho, tujuli kala sadai. Itu hasia. Itu lagu. Iya. Unang gai bebalito, unang gaget bebalito. Satu mas murkawan non, satu tarhapurawan non. Orang mabungani ate kuito. Jadi sore Pak. Mulai ada gudang madohor nami. Merdusi roh amahita ama baik kata. Saya ada masa boru, saya ada bawah. Oh, meningkat waktu nak. Perjul sehari, tamai tamadok mulai itu amat teribata berdengkap basai. Siala asin rohana dilihat dari ita ipason, gajang di umur. Boy ita marpungu di son. Ima nalau mengikuti acara pesta panguli idongan nami lain nami rolis dito rolis sagala dohot itu nami Jessica Boris Tumorang. Jadi kami di son songon ale-ale manang dongan ni panguliot doami sian keluarga besar grup Tambajaya. Jadi on sada dos di rohana amiron boy amirotu son sian hutana walu
adong do debasian Natal. Jadi las marwani lae do songoni di amang boru nami. Ala buy hami rotuson. Songono peri haro nami. Gudang do perongan nami on nasoro memang. Alea ka mar halangan naringgad doi. Adong do urusan ni laki memang. Jalibat do di grup dang boy rokan. Jadi mulu perjolo sali merokok kami. Selamat berbahagia di lain ami rolis do itu Jessica. Gabe keluarga si tiron mamu di tonga-tongani natorop terlumo di jolon itu hatai. Nungga sada bi amu di pasada tuhani jala si sada roha mamu. Songono dia rona tabajaya grup tujulan nyari pelam hari kotok kamu grup tahun. Atela itu Papa Bunga tarong do tamay mar 50 kan. Arong do tong songon anggaran, ala 2 pas pangoli, hali 2 do tong iba anon laira. Di pasatay penong si kalian manong marai tarong at sarata kan. Arong tong amanebe. Perwakilan sian gereja GBI Bingke itu di Pasahat Inang Pendeta Tuau. Alana rang boy hadir, alana berhalangan jarak, kebetulan muse kesehatan ni pendeta tadi penyambungan kurang sehat, makanya dititip pembatuau songon tupak ni sia gereja itu. Sayang gia keluarga niala itu dok lae, keluarga Situruon di tonga-tongani masyarakat di grup Tambajaya, song-songani di tongani tuhatai. Songoni mahata siana muliate. Bison rolis jongjok kami sian Tambajaya Group Torop Sopiga. Jadi panggilan nami itu anggiku dohot anggi boru. Semoga berbahagia. Talian marohata tuar saton tujuan nyari. Unang sukun ahanong ibet Tambajaya itu ho alai sukum ma aha dove nebet Tambajaya nang kodu Tambajaya. Imentina. Nang boy arong pestaon mulang arong Tambajaya Grupon. Alani paliar rohata tu Tambajaya Grupon tujuan nyari asal berbungara grup tahun alana ngatung terbarita be grup tahun alani di rohata jadi anggi dohot anggi boru sian hami saluhna las itu tuh rohanami di pesta tasadarion sayang gia rumah tangga na bahagia hoang kita ingot audo ison tua salah satu pendiri di grupon rumus berbahagia rumah tangga haholongi si matuami terus sotuna tua-tuami ngabahagia be keluarga idun tinang kita jadi sautik songkat yang kami melatih amang para musik nami sambil manotor kamu maju na girang-girang na amang sebab kami jauh siruan tangan namion gawe yang amang Bayar dengan piringan tuh ikan
rokok atas songkok. Ala geri geri geri. Atas doye aye. Atari rokok, atari rokok. Nanai parhalepona. Atari rokok, atari rokok. Lolo di rohanai. Unang beito saida potang. Alusi boru adio. Lama hoito, via jandario. Unang beito saida potang. Alusi boru adio. Unang beito saijo noku. Dangadong tenolani. Nunga behu monoro habi. Ale tora parkabu. Lama hoito, pake mas padubi. Lama joho leito. Satu sangaru kawano. Atari rokok koma somorito. Holang Iyo, Sario kapan sih foto? Jalo ya. Iya, atur jarak. Horas. Horas. Iya. Perjulu sali mulai tema saat tomata nomor 2 ala holong dehat dengan di basana buah tamar pungu di tonga-tonga ni pogu ni alamanon. Jadi tulungan niba tulai abang ito inang bao mulai tema itu di haro muna diretta ni roha muna diniang ni simat jejak muna dasamu tu bagas ni bagas namion tajung baringin manopot tami songo patelok ko tradisita molo adong ulau nate. Jadi sayang giat ma Tuhan ma nama nabai pinasuna Tuhamu di holong dohot asin rohamu nai. Mau lihat ya ma? Lupa nama tapi masih ingat rasa yang dulu pernah ada waktu yang sama-sama
asa tubuh ngolu-ngolu, lumobi nama muka rumah tangga baru kamu. Asa lustaya muna, joputamu mainna, alai parok kamu si matua muna, maljoput. Allah, iparok apa, sabari bawa kamu main, joputamu. Allah. Unang mabiar kamu ben nahulok kon nakiber kamu si matua muna ni mo. Gabi, oti papasok ko katong ni Allah. Iya, paduali mo ma. Paduali mo. Sada tangan dang budua. Mulu majopo warna nang sada tangan do. Allah, mangalajar so ni mulu dua tangan. Bek kamu tu katong ni amat lamuna. Baru iya, asa tubuh ngulu-ngulu, so ngapadoha ko nakingani, patulu halihamu. Patulu halihamu. Iya, gabi jala horas mala, di kita saluna, lumawi dihamu nama muka rumah tangga baru. Jadi di boru nami, pasti kau pamon. Late, tomata pardingka pasai, ala totong do, boy, saha tujuan ulo monanggi. Molo bini kepikiran yan, sial leleng ni akka perdalanion ni naung di bulu hamu arina ba datung niri pumang na songod diale omma sada basani Tuhan dewangi jala ikko si hamulate hono muro tutuhani jarang na masongonon lelang na ni buhul ari sa tu namarlas ni roharanggi jadi so kami diudang oma sian hami pada hari Kamis dangalani godang na otik doniak kami alai molo edde puji-puji ya tutuhani dang ala ni gudang ni jolma dang ala ni malona molo ido yes ni roha na mangedehon edde puji-puji ya tutuhani nalaho mabuak kamu songon rumah tangga na baru jala ikon edde puji-puji ya do parjolo pundasi ni na pajongjong rumah tangga na baru molo hami anggi dang napatari dahon suara na bagak alai holan na mapuan hamudo di tonga-tonga ni keluarga nang tujolo ni Tuhani asaboy hamu rumah tangga si tiruot tujulan narion jala asaboy hamu naturu marna tua-tua na marhabiaran tu na tua-tua lumobi matu Tuhani asaboy hamu rumah tangga na bahagia anggola ni edde doanggi maila do nyak kami mangedehon alai molo alani edde do puji-puji di Tuhani dangadong na maila sada dua pe mangedehon alani komos mahamu anggi huwa kami di tangyang nami naikon rumah tangga si tiro kamu tujulan narion asana boy hamu payuti-huton ni akka na upudi soni majo sahat ni hata nami nalaho mangedehon edde puji-pujian besangat di Tuhani.
palas rohani partodion. Alani uliak kami masonarion boru anggia i masih palas rohani perdaging onon. Songon nidok nina tua-tua ulos adong manfaatna. Didok om masih ingotomu siak kami parari Kamis HKBP Gunung Meria. Ulos unang jua oloi si paingot ima nanidok na jala ima ulahonom wangi tujulan narion madalani ima rumah tangga dinaung pinajongjong muna dua hamu gabesada las marohani partodiomu las marohani nang badamu songon hatani pasu-pasuan marokonokku tuhamuna dua anggia parbue firmen nai ya atas ni pingga pasu nunga majalo pasu-pasu pardongan saripeo kamu siap bagas joron itu hatta marhite na posonai pirma to dimuna tu hatta na basaima mamasu-masu si monang-monang. Kamu mana hopar tu sih? Di sana dong humoa Tuhan parbue ni ngoluku na sotar dok nian tadi ama argana Tuhan molosai ni raju masuden dan bason jaloma Tuhan selas marohan jaloma Tuhan selas marohan horas Horas. Horas. Jadi Dia mata di bagasa partikianon rohami anggi partumu ima di namar hidehon di hela nami di beremuna tulang ni hela di bagasan hasihato dohami madda potok kamu nang hamu pe di bagasan hasihato do hu dapotok kami Ido tutu marhite ma aparasidoli amang tua di narohami madda potok kamu ima di naong rak mangudur hoki tanak kaning di boruta nang dohok di helata di nama jalo pasu-pasu pardonga saripeon Ido laos di partikianom ma aparasidoli raja ni parkelengota marsagala di napasahaton adat nagok tuhami anggi muna nasa pangalan boru hita tuamang boruta marga sagalaon adong di batu panasida sinamot nagodang di sinamot nagodangi para sidoli tung nasono dia penaboy tarpatu pahami balas marohani badamuna las rohani partodiom muna anggia dapat sono dok ni situa-tua tititin nasi gopa golang pangarahuna oti sosadia sinamot ni borutai nahu pasahatami di hamuna hahanami nasana gimana Mata debata sibuk memahami gabe pasahap majoino jalo hamu iya bekamu hamu nih iya makatai ma tutu hita gabe na parjolo moliate ma di Tuhan moliate menang di hita lumobi ma di hamu ima sima tuani berenami apara siduli songon naborat donya rohanami mga medok apara siduli alaniaha na jongjongon kebanyakan obortumo orang don ale kebetulan ala sau ma borutai nagabe sinoduk ni berenami alani i gabe marhaha maranggi mahita alay ko di ada di huminian tung sobarani dohami mado amang uda alay alani ada na makatay molo petung hudoko kami songoni
molo haci pero hamu na unang satu porto dia muda ala kami akabubos di situ mo orang do kami atong di hamu bapa nami doho tinong nami las roha nami diari na uli diari na dengganon lumubi ma dinasugot dinangurapak kita mangudurhon beretai borutai do ehelatai itu jolo ni Tuhan imana majalo pamaso-maso perdonga saripion sian na poso ni Tuhata jala diari naulion di pertakok ni matanyarion di naong hot di jalo hamu tutu adat nagog sian raja ni amang boruta marga sagala jala dang pulut rohamu di pasahat tamu do tuhami na barjolo nakin marhite juhud ima tanggo-tanggo na bulun juhud na marmiyak-miyak las ditikyo diari naulion di pasahat tamu sinamot na godangi tuhami hami martangyang tu amat na martua di bata lumubi madihamu bapa nami nong nami dilihat Tuhan madihamu na parjolo hasehaton dilelas ni roha jala narapak mahita manangyakon beretai helatay borutay nagabi keluarga si tiruon manang nabuhape para sidoli molopetong holang mangauhok kami nanileom munay las marohamo jala adat dohotuhum di hope jabui hod dibay gulang-gulang molotong boru dia pe diala bere totong day boru ni tulang pas masong opadoha muna para sidoli toho may di jolo muna boru tumorang may alay molo di jolo nami boru sigiro may posorohan nami di hamwa amang udah dahotin ang udah nami honok kujulon nyari pe asa sada marohata dihita na marhamaranggi tikyon hamu ma ijolo hami madipudi na jolay hami ijolo si pangihu mahamu para siduli atong sikap ni si namo nagudangin ako jalo hami totong dahono nami songo padok ni na tua-tua asa dulok do na marobian bago na marhalto dulok na marobian horas mahami hahapar tububu na majalo tu gabi na mahamu amang udah nami na patupahon songoni ba hata hamulation na parjolo di bapa niba doho tinong niba jadi di hoa bang asa sahat paso-pasui boy daunian alasa sahat paso-pasui bamajo hatata lumubi matuleta ibotota doho tu bereta doho boruta nah le nami tu sudi keluarga le nami ala diberi kami do sada rohamuna imana lama mulahon na mangudurhon ima bere nami tujuroni gereja tujuroni Tuhani sayang giat ma Tuhaya ma lam sada namu yakapinopar ni le nami tu bere nami nang tu buru nami sonari bere nungabe saus dari sakat ni rohami yang giat ma tuali hari nang ro sada hamu mabuka rumah tangga baru ingat tahu ma hatani Tuhani nakin din di joroni Tuhani tuk songoni pe hataku nak tu boruku sonari ho boru di jolo nami boru kiro maho homa boruku siakangan di jolo nami manang hape di ulau di jolo nami menang ringkas no hoda boru dah sadaro hamunda dua mamuka rumah tangkon tung pe boru ayalak pe bere nak boru kiro dah hata na boru pasahat saudak konak rumah hata si tua-tua dipatin nuna hujur di topi nyok tu dia baik berek kudo boruku mangalaka saya husi mada bota persawian tutu saat disolus saya satu batu katean nunggas sahat be di pasahat tamu ya hanggi nami ima sinamo nagodangi saya saat binaga be satu horas tutu pimaha giluli nami di bagasat tikyot pasahat jolo boras spiritu bereta dohot ido sasahat to ateho sudia kapatu baik kamu boros piri dua tuluh ala kau mabai naseho pasu-pasu yo tutote iya pasat aseho pasu-pasu ano pengkau titim marakuti apa mangalagu honon iya oras Parjulu mau lihat emak dia mata pardenggan basai ala asido olong yurana do pajupak kita diari nauli diari nadengkanon.
Tulay nami do ti boto nami. Anggo hubereng do las nirohat tadi wagasa sadarion songoni na matabunam. Silam lam uruk-uruk do hubereng silam lam may toba. Danak tangarong na marong utungut sudedo hita na magudang marlas. Matutu. Alanyo tulay kudo ti toku. Senje malay ngalas roham. Ngaro parumem. Ang dia mahatani na matua na matok. Ador hadukka matogu-togu ni lebu. Ador hatiti matogu-togu ni orbo. Sauru matua malay ko patogu-togu po pusaha mahokunamar nini kunamar non. Songoni nang bere nami. Do boru nami. Nakin didok. Awak kodok. Molo di doloni nami hamu. Boru gilo doham. Alay pos rohan nami di saluhut nih. Nang yakka berek bereda. Aku berengnya buhimnya tong nami ngardo. Dang mungkin beda ajaro bion anggo pengalaman dok pengetahuan nggak cukup matang. Tarong bena kurang. Alay silohonon nami. Dos sumarohamu songon hatani berita nauli. Marsia mina mamu songo labat ni kaul. Masih tukul-tukulah suwa irobian. Masih ulu-ulu mamu songo soran yokung nauli. Om masih pengat. Ase dapat dia muhatani nama tua nama dok. Aditya do mulai nyari si pasar ada mulai ni bulan. Saya tunggu mana mu nama lo matari do bun pangal dua-dua. Matutu. Om mado hono nami tuamu. Ase boy ni song nang dokon tua nama dokon bitang narumiri obun na somorok do langit. Anak dia muriri bori betung torok do makasai. Jadi saluhut ne panipuli do honoku. Saat masolu, saat mau bortian di siladahi. Saya dedeng mahita mangul ugam dati ngumana dengan. Saat mai tahu panggabian, saat mai tahu parhoras martanya. Matutu. Asih tong tuate Yesus Kristus nama dongani. Mau lihat kabe horas? Mau lihat. Asa marsi jalangak kami. Namar hamarangkin asa pangalan na boru kami dohot marga sigiro. Baima musik na hopartusi. Iro borat kita. Setabi ma amang raja belon. Setabi ma inang sori padang. Setabi di hamuna. Otang ada sahutan. Narotu pesta uju. Ni anak namion. Nungga udur behami dohot parboron. Madapot to kamu tulang di pangolyon. Nama hopa sahaton. Titip maraku pon. Narotu jolo muna. Naliat nalolo. Bulung namar kapu. Bulung disimar hasuna. Di jalo mati timaraku. Didok mahata pasu-pasu. Dan kani haudulang. Bahebat jamuran di rere. Saya hodoi baru ditulang. Berdisepe di alam bere. Saya hodoi baru ditulang. Berdisepe di alam bere. Setabi ma amang raja bon. Setabi ma inang sori padang. Setabi di hamu naliat nalolo. Saya horas si tabe. Bulung namar kapu, bulung disimar hasuna. Di jalan mati timaraku, didok mahata pasu-pasu. Dakani haudulang, bahebat jamuran di rere. Saya hodoi baru ditulang, beri sepeni alam bere. Saya hodoi baru ditulang. Sahat disalu, saya sahat horas matutu. Jadi Mau lihat ya mari Tuhan. Ala toktong deleho pasu-pasuna tu hita. Boy hita marlas siroha. Di bagasa sedarion.
Zalalaya doh to ito. Nunga di pasatamu adat nago tuhami. Ima yang anak komuna nagabi hela nami. Buru nami nagabi parumaymu. Zalanunga siko saluhu na parudaton. Zalanunga huzalo hami sialas siruha nami. Zaladison hubuak kami lay doh to ito. Ulos pasamot manamo naulimon. Manamo naringgan. Pasu-pasun di Tuhan di parngulumu dot iholay dot to ito. Ang giya ma marhita na upasahat tamion. Di pasu-pasu Tuhan ma lam tuhipas namu. Dilihot Tuhan gazang ni umur. Itong ado haruka ma tanggo iho nilopu. Saha mamu saur matua. Doktong ma tugu-tuguan ni pahopu. Mati tu Raja Nabi. Baik namang, baik Nabi. Dapat tu namang. Los pasamoton, ulos na uli sigat jang rabuon. Pasahatok kumatu holay sila sapon, pasahatok kumatu hoi to pinaribon. Bangi doa tu Tuhan, marhite-hite ulos pasamoton. Anggiat mai pasipas jala horas-horas, jala pengen sahur matua hitabe. Anak pinung agabe helaku, boru kinung agabe parumaimu. Mersia juang hita dia kana hurang, pature hita dia kana hurang denggan. Apa siding memperselisih horas. Ido diho tarlumowi maparjolo dokon tu helaku dibagas masalah situ tu rohata disiala imanang majalo pasu-pasu hamu sejoro di Tuhani di pasau tu hasaka muna sianggia matu tu majalo daging doktor di muna ima disa sudi aka pasu-pasu nasihat Tuhani mari hite-hite na posona. Kumoto do hela mulai sian nokuta daho jol mana burjus itu tu doho. Alai amar pangi dua tu ho. Ala mungkin lebih hurang di bagas sasa tahun non. Nunga di woto ho manang nasongod dia parohaon di boru namion. Molo hudokon agak adong jukul nautik. Ji nung si mga jua-jui. Molotong naman ni sa lilingon. Ang resiko na may da. Ikosiya na mga humangazwi. Na, jadi unang tiki mardong-adong ado pehamu. Ipatari daho burju malay gabi mangiso. Nung tupunian niya riyon. Alay lang pabaga maparohom mo na. Oloy nang imo. Sinunok ko tuhoy nang Jessica. Nung sa beho marhamuliat tu marga sagala tu elakon nung majalo pasu-pasu siya joro ni Tuhani marhite-hite na posona unok ko terutama tu hoy nang iya ho nungain sohot to anak siya kangan nga humoto sa sudi na manang napiga tinuduhon ni elakon jalo hubereng edakon nga sarupa hami di bagasan parsahiton nga metuwa hami. Jito nakku tuh hoy nang da. Nasalilingok kwa kuisol mana burjo ho marorang tua. Alai ikol lebih burjo mahuan nongan tuhala edo tuhala amang bau da. Paturu mabawa ho boru tumorang boru ni raja. Naboy haduak ko pangalualuan niya katinodohommo. Iko boy ho haduan mardos ni roha do edon. Pature-toreho nak katinodohommo da. Malo marasi matuwe nang. Apalagi don, nga matuwe don. Jala humoto do kondisi ni don, nga agak kurang bersehat, kurang sehat. Jadi nahudok kondisi nang, dang boy to isroham tu na matuwa. Ho peso ko matuwa do ho. Jadi nahudok kondisi, molo edon, songonari, hamu siya kakatang jawa muna penuh, do akatin do muna. Nuka do mars hasohotan akabere bawai. Boy madong-dongan muna mo si mars tukol-tukolan nung kosong naret tong hamo majo tanggung jawab besar na. Jadi saya diolo itu hama pangiduan nami
Hatok mahamuan no dililitit dormuna maranak barboru hamu. Asa gabitab balas rohani keluarga marga sagala song-songoni marga situ morang. Jadi pas hatok kuma songonari Tuhan muna dua ulos selaon nalau pasadahon perpadanam muna marhite-hite na poson ni Tuhani jala totong masih palas badam muna pasahaton nami di bagas sadarion songo torok ni raboman no torok ni pinopar muna jala songo gejang ni ulosom barita gabian no bagiom muna mulai sadarion satu seliling naman ang ni dia piyang mga rato saya totong ma Tuhan na memberkati nang usaha muna songo ni masih dokonon nami na tua-tua muna sayang gia mamajakon daging doktor di muna dainang dahilada. Jadi mau katema duduk tua mu helanami suang-suang ninang borong namin. Nyan uluson Tuhan do nama masu-masu dang alani gajang nulos asa nagabi sangap. Di selani songnop ulos nabui ulos hela hupasahat kami Tuhan muna dua lasma rohani badam muna do di muna selama bahagia mahamu mamaktoda helada do to beruda bahagia mahamu na dua dang na hotusi iya dapat namang buru hasiaku buru si cantik-cantikku nabasa nunga magodako naiko muli namaho boruku dahasia dua ingpe boru ay dungaro berok kami helaki di mana jarao jakoma pasu di natoropi birma todin berjumpa baruku paturasi sayunang lupa hoina maduk si matuami asa tada boru ni raja ho tubuh alak-lak nang si koru nadi dalam ni purbantua Jala sahat sahur madua Tagi aki mabaruku Koras iya daulu di matulak Jala manguduk tusi kami do hela nyon madar hela jala nomor 7 amon pakai mon gabi dede mon dia ulang muna dia kamuna nomor dong tubuh jala nama ngadupi aka hula muna marga sagala jala na paduahon lope sonom omokela melo adong ulau dihami hula muna marga situ orang nang songoni aka tulang muna bajar do lubang gaul jala tujuan ni uloson ikutu para dato do jala huboto jala mana burju do di pangarato ada ngarong masa perjusi jali dang bakala pakai omon tuna sosuman alai pakai omon tu para data di pihak ni marga sagala doho marga situ morang ya musik Madar nagi madar tada matai Dekat
dekat di jaloh songo madarelai Oras Helana burju Son adong do di bapa do di bonuma tung manang son dia pe naboy upasahat tami lau pakjomo tululuan manang tu ula kumbaga pamasuna lasma rohani badan mudo tu dimitora Jadi ala dodo hutamporu muki bonoku podo mamu molo sato amuan tu tanah parserahani apa kiomui tu ala rumah tanggamu dan yang enggak songoni ma siak kami na tu mulai mak Bapak dua, Bapak udah. Isoko Bapak. Opung jebat. Opung suhu nakini dia nang udah. Dihita anggini bona hasuhutor rohi tau sop piga halak nalahu pasaha marhite amang boru na boru nunga digalar hamu adat muna adat nagok tuhami hula muna marga situ mora saunari pe roma ami hula muna dina pasahaton perhitian ni pasu mengulosi badam muna mulutut dia amang boru amat tadi batado damang ulo si toti. Marhitei no mamang boru molo petung songonon na boy tarpatu pahami ulos ni badam muna. Ulos si toro rabbu anggia ma torop dia kapinopar dihamu. Jalaga jang umurmu barita gabe barita horas pinitani ulauta diari sadarion. Asa sonon nidok ni situa do nang sidohonon nami dihamuna runami naboru nami ador hadukai na togu ni lobu dor hatiti togu ni horpo nang mahamu sahattu na saur matua sahattu na marnini na marnono huhut bagu togu pahopu asa hupa dua hali kami aik ni tau toba main na denggam mai binain jadi paridian martabba madihamu pinitani ulaunon yak kasilas ni roha mardapo nang parsaulia taulosor iya tabuduk majalok tajalang iya marsi jalang na julu nabi ma tiara janami iya Magaradihap ma paramandos molohon Paramandot Simolohon rap masuk. Ya senyum Pep Soren. Masuk di nonton Metro TV. Au ma badan do tondimuna tung songonope itu ulos nagajang Seisi ganjang umur maon dia muna itoku do leku seigabi mahamuna marana maburu songon hati nama tua nama dok pinasa ni bagar batu tongkira murambuna debata ada yang guna masu hamuna paritian do anggo hami akka hula muna sonia bang tapay abang Nah Chelsea buat barang itu so. Nah Chelsea. Ira ulasan. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan
mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Horas. Horas. Hora. Horas. Horas. Doa kainang tuam minang udam om masude nasan ngai si bepan dijual si lupaya si karang batu lima om masude ala nak beralangan nauli do jadi song lima mulai cuma di tuhatta di bagasa tikion hok maham mulai sadarion ngau na titi bihamu marumah tangga ikut sada maruhamu ake ala dengan hasadauni baturingot tamu watani tuhata songo si Josuai idu sido hono nami ala yang guau do tisi maho imaham na dua ikut Jehovah ma di tonga-tonga munate idu dah ala ngai tujo di bak sahamui ala imauliat ma di bagasa tikion hami nang mabanulus ulus itu rabu lumawi dia mang baru nami tuar na ingro di pajalo ni parumai mudo anakmu ulusun nagabesitro Rabu Mei taito madinguluta gajang umur muna akan apason tulala subas korung idol perbatua tua anak mawa makilado baru tuar naingo donga muna ni sarmat turboni banyara me di babara di padua horas samuna wajalo ulus nasu dari marmara tu dia be mangululu nasu dari mahua mau lihat mak amang ate teberu be dambe adong depan Olo ini, bay mamang, natabui. Situ Mora. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan namamu Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan namamu Tuhan. Haleluya. Soraklah haleluya, soraklah haleluya. Haleluya. Soraklah haleluya, soraklah haleluya. Haleluya. Ira ulasan. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan namamu Tuhan. Haleluya. Soraklah haleluya, soraklah haleluya.
Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidup dan berpegang kepadanya. Tangannya, tangannya, sebab Tuhan menopang tangannya. Apabila ia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Mister Si Holding, ku kasih kau dengan kasih Tuhan. Ku kasih kau dengan kasih Tuhan. Ku lihat di wajahmu kemuliaan sorga. Ku kasih kau dengan kasih Tuhan. Ku kasih kau dengan kasih Tuhan. Ku kasih kau dengan kasih Tuhan. Ku lihat di wajahmu kemuliaan sorga. Ku kasih kau dengan kasih Tuhan. Ku kasih kau dengan kasih Tuhan. Ku kasih kau dengan kasih Tuhan. Ku lihat di wajahmu kemuliaan sorga. Ku kasih kau dengan kasih Tuhan. Marang. Iya, situ marang. Hei, ah. Adong sana parede, terbongkar jala terbarita. Malo marude-rude, malo museta he mangardang. Mardida itahe, haholongamu maibana. Isema itahe, tulang situ morang, kateng-kateng, situ morang, burju-burju, situ morang, ekapana werdo tahe, situ morang, kateng-kateng, situ morang, burju-burju, situ morang, barude-rude tahe, ala situ, ala situ, ala situ, alarude, oh irong abonge, ala situ, alarude, ala situ, alarude, ala situ, alarude, oh irong abonge. Hilo, ulas semana.
Woino amere ala situ alarude ala situ alarude ala situ alarude woino amere Adorak seorang boru bere do ibebere nadong kita jung baringinon. Dihamuna hela do tamu boru. Sayang giat mama masu tuhatta dihamuna namar hite dia kaulota di bagas sadarion sejupang mani jalahan dapok mana ni duluan olat no tujulan narion ipudian ni ulat mulam munon. Manang tudia pe hamu mangalakka setusima hamu dapat persaudian. Suang-suang ma nang dia mang boru nami marga sagala senggiat ma tuhipas na hamu na saluhuna paso-pason ni tuhatta. Suang ma sirohonon nami tung tipis pian non ulos no pasat kami sehapal ma pinasuna di hamuna. Mulati ma tabay. Idia mang boru nami si sagala. Idia hamu amang boru. Usok kamu. Honon nami mau lihat ma di debata. Mau lihat ma nang do dihita saluhuna. Marhite dia kau laut tahun. Tahilala hoddo dengan bahasa ni debata. Dapat sonon ni dok ni si tua-tua. Silam lam uruk-uruk, silam lam aik toba. Di nama rulau kita di hari sadarion. Dana dangadong nama rungut-ungut. Tung sudedo hita nama godang marlas niroha. Napa duahon di hamuna haha angginami narosian sidik kalang. Manang penasian batu lima. Amang tua, amang muda. Nyon mahami haha anggim nadi dapat tok muna nadi tajung beringinon boru bere ibebere ima di nama jalo ada tutu hita adupon raja ni amang boruta marga sagala tung songonope di hatoropon ni hami boru bere doho ibebere balas maroh damuna las rohani nang doho partodium muna anggia matutu amang tua amang udah dapok dihita sonok tona nyo puta na parjului dihita popara nyo put tumorang buru bere bebere ani apagabe alpotaboan ari dihini hita masa out gabe pino nyo puta putua si tumorang asal matotong olo hita marsi paolo matutu marhite ino mamang uda mang tua bamolo petung sono dian non na boy tarpasahat tami tu helata do tu boruta las maro hamu na disia ke amang tua te suang songoni do nang do di hamu amang boru nami marga sagala di son jongjok kami amang boru na boru ima haha anggini hula hula muna narosia sidik kalang Omahami torokna bamolo petung songonon di perjongjong nami diaka halangan nauli halangan nadenggat do diaka hula hula muna doho diaka pariba muna nasosa di partikian onate amang boru ate alase anggia mama mita mamasu amata debata diulot ta sadarion anggiat di hela nami doho di boru nami di nama jalo pasu-pasu pardong asaripeon
dongan nina sida may sahat tunaw sa ormatua. Matutu. Sidohonon nami di hamu amang boru nami sonon nidok ni si tua-tua sada silop pagadong dua silop paubi. Bamolo petung tu boru nami do tu hela nami upasahat tabi perhitian ni pasu-pasu dihahaang gini hula-hula muna na di Tanjung Baringinon tung sude mahamu dapotan uli. Matutu. Hela nami do tu boru nami bain malaguna si tumorang nabong kali. Bain, tekas bain namang, tekas. Adong sadang parete terbongkar jalan terberita malam merude-rude malam museta hemangarnan berdinai tahe hal holongan bunga ibana isemai tahe Himalaeta situ morang burju-burju situ morang kateng-kateng situ morang banyak duit ala situ alarudeng situ morang burju-burju situ morang kateng-kateng situ morang tuit-tuit parude-rude taheng ala situ
Alright. Mina dua, si Rolis do Jessica, selamat berbahagia ma dihamu dek. Jadi keluarga Siti Ruwon mahamu, senggi ama songon hatani Tuhani, ima baik kamu gabe pendoban di bagasan ngolomona. Iba gasetikyon anggi rodo hami kakakmu, nangpe suisu sude songon abangmu, takas di butuh hamu iba gasan persahiton. Jala, saya tanya kok kamu ma, saya dong dotikin dengan tujuannya Rion, boy hitarap pak muse, jala udah ketuho anggiku, semakin dewasa sudah menjadi seorang istri, sayanggi ama tutu semakin perbaharui sudah aka pengalaho, ya semakin dewasa malu komar simatua, berjudo tong komar orang tua dade, nampe ngamuliho, songon itu hamuna dua, nggak biasa kamu, songon kita, jangan dong pola AHB kita kan, nggak sering kita Jepang tusan, jadi isope anggi, songon di mah tuh amu amang parmusi nami, aneng pasahaton, kado nami hami tonggi nami, baik kamu mamu si naobar tu si. suka Dona salting statue habis buang muka Sebab buka pusing tiap hari sampai play datang dalam mimpi Nona manis naik Dona statue setelah cuek aduhan Kalau Nona suka jangan buang buka Jangan setelah cuek nanti malu di Nona Dan bilang saja jangan pura-pura Abang terima setelah kita bicara Statue cuek baru malu Aduh anak ini mau juga abang yang rayu Statue cuek baru malu Aduh anak ini mau juga abang yang malu Aduh abang bukan maksudku begitu Masalah statue bukan berarti tak malu Jual mahal dikit kan bisa Coba kasih empatnya saja Kalau memang cocok gak bisa datang ke rumah Statue cuek baru malu Aduh kakak ini mau juga abang yang rayu Statue cuek baru malu Aduh kakak ini mau juga abang yang rayu Oh turang, lihat dia borumi si mampoki, si birong kaloti birong kalot, oh birong kalot birong peho ito, alay manis do manis peho ito, alay sensi do sensi peho ito sensi konsumsi Irong pasah mainang daga Tantang jumpa ras mama birina Tantang ngerana ras biring mangisku Begini buku aku
Biring-biring tambah cilena, biring manggona, cirem tambah ngenana, oh biring manggisku. Biring-biring tambah cilena, biring manggona, cirem tambah ngenana, oh biring manggisku. Hehehehe, embaskan ya. Riha! Set, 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 set. Iro, haha. Ayo buat kebe ngaro, ngaro, ngaro. Jalo, jalo. Set, set, set. Makasih ya. Ya, belakang ada belakangnya. Jalo, jalo, jalo. Makasih ya. Balik tunggu magabe, tunggu jalan sejaruan. Hari muda kabe, bolong lamu mangalan. Ya, begitu. Bocor panas mama piringna, tantang ngarana, piring manggisku. Begini pukul aku sedembas, gagah kalaku, terbalas mandu, oh piring manggisku. Perban sempurna ukur ku bantu, Samila beli horas. Makasih ya. Hamison, simetuam opat mahami nomor periban. Opat. Pertua masih kangen, simetuam masih nomor 2, nomor 2. Budak persidikalan. Si nenggolan. Ima mau tu songodi pipa benar nami tu hela. Sen hamis simetuam las marhamda. Saya di pas-pas tuam ma keluarga nomor bahagia maho. Ati ibu harung sudah menung pas matu. Songon ni madade, oma adong songon cenderamata sian hami kakakmu, unang bereng sian jumlah nada, bereng sian ketulan sana tirame madada. Ngabe, arong lepe acara muna. Asal saya, nah, hati-hati. Jadi tulangmu nak tulangmu, selalu nama akka hula-hula ni bapa di sol sa lipartong jongok kami. Ima di nama hiteon lot tasadariol, di nama jalo perbagasan persaripiok kamu siat joron itu atai. Lasroata di bagasa tikyol, binereng mulai nama duguk bagi, tung suarong do akan nama rungu tunggu merlas niru ado sulit. Di bahasa tikpe, Roma kami akka tulangmu do nak tulangmu, di nama satu silas niru anami. Ima songon berupa ulus asang giat mangulus ibadan mangulus itodi mohon dihowere tuakar na mangiut di tamyang nami asa tuakar na mangiut as tuwa laklak mo tuwa sikorong tuwa nanak mo tuwa boru dongamu may saur matua songon imajo songon patujolo ni atas ya kami tulangmu do lat tulangmu ano pedok katamda lap mga pion tunan ni pasak majo tutulang namin lubang kau. Mulai ada matu jumulo doron nami di pergelengan nami Banjarnor. Di Madina Majalo upetulang berenami Banjarnor. Songsongoni manang di paupunami. Raja ni pergelengan nami marga segala. Di sorohan songot tulang ni
pargalikon nami barjanor. Kasi ang giya matutu di haroro nami asa asimaron itu atta di nama jalo masuk parbuga sok kamu nakane say ditaba itu atta mapaso diamu majakom perdagingot ng pertodem muna asa hato matong dililitador muna mo puku soksoni manang akapargalikon nami sa luna sinuboti mahami asa saron nami matutusokon nilo na madua balitang main na pagawi tumudul krus teruan ari muna dotong gawi asal dos roha muna mars pololoan matutu sinuboti mahami rajani pargalingon nami Kami dan udang ni Bapa, ima hula-hula muna siya panggaw. Wala mau lihat na tulak. So ni ma nabanabay hata ni longat tubu ipihatakon bajak ko kamu may baga sa roha muna. Jumulo mata do mauliat tua mata pardengga basay sila dilihat di hitahay pason. Lumubi na marlas ni roha ita mulai sa sugut sa hatos hodari. Pero pamuma hata ni paditay ima sulusulumuh di na holom sa na tugabe na hamut dan nyarion siang dia ma tutu poho puhasian tubu anak kebor dong atas rumah tu matutu na tulang ay soni malak di berenami si tumorang tung masailas rohan nami di baen kami hula-hulana jadi ipe amang si tumorang doho di hamu sudena keluarga saya tu pepeng na mahamu sari matu matutu narioda iba si donon nami mau lihat na tulang Tadok perjolo tu amat tadi bata. Di siala basa-basana do, boy di bekasan ay pasok kita. Ima di namang adopi pesta pamasu-masuon ni berenami do. Di hari sadarion. Angkia matutu tujulanon. Songon tangyang nami. Martinangi matutu amat tadi bata. Tumi ibu mahamu di labo dililiti ador muna. Marat marboru mahamu so katani nama tu mador dohon nami tubu main nalak-lak di dulu ni perbatua tujulanon pinita ni ulota sadarion tubu madihamu anak do boru donga muna saur matua matutu mau lihat so yang pasahat kami tuak katulang nami pangulian nami na marama marhata met ruh gabi tulang bahay matulang pertikianon masalah situ rohanami terlalu mamering mulut ta masay baga do mulai siyan nasugot saat tu baga satikyon amang baru gabi tulang hata nama tu untuk orang baru ina bagak ina na di baga ni sanggul bagak petong ulau tadi baga sesenarion na di baga ni amang baru pasinabul atau kujo di amang baru di baga satikyon anggia matu jolonon pepeng sorma tu amang baru matutu tulang asa adong dalam manani roy ulun ni on laikon o silohon aku tu hong baru gabi tulang boleh hati di sosong ni manang di baga satikyo terlumubi di lainami nama dua sesagala sosondo itu nami lain di baga satikyo masalah situ tu rohatta tapi rinus san itu hatta boy di baga satikyon ulaun ni berion mardalan masaydegan amang baru ubereng do mulai sanaking sungo dialas ni roham dapala gadjang si dohonok kutuhong baru do napor songon hata ni susu na matuy madohonok kutuhamu asa tiyo men na isumur gadjang mang buruin na ay ni modar tujulanonong baru gadjang maumurmu silam tutorok nama pinoparmu ibo josron nami tong borok kuna maturo ibo to nami nama tuba jesok soni nang baga satikyon di ho bere kuburu-buru sok soni doho bere bawa takas matutu di baga satikyon bere kusisagala ngasah be nagabi bere nami margaja nakaningan amas segurang biaka hatan debata naung dibigi hamu naung tabigi ido disi nani padu muni debata nani padu muni tu hatta tung subuh itu sirangon di jolma
Anggia matong sahat pasu-pasu itu hamu bere. Tujulanot tutu. Ahana tabarbaga jar tatanyakon. Siang gia ma sokata nama tuai. Asa habis sar abul takan di mata nyari. Asudutan inna abul tak habis sar bulan. Tubuh matong di hamu bere anak partahi. Jalaburu matong si purja bulan. Matutu. Di bagasat tikyo bere arong iba kami songon ulos si torok rap. Molo ulos sodo senarna hora simbol don. Alayang gona mangulus itu hatta do. Anggia maulosom mangulus dagingmu. Alay itu hatta ma atong mangulus patut diom. Matutu. Hatta nama tuan nama dok. Asa dulu libitu batu menna atong hatubuan ni halosi. Tu kami pedi bagasat gona tong pas mangulusi madamuna. Tu hatta ma atong mamasu-masuk. Matutu. Upa dua hali mari bagasat tikyon di hamuna di berekku. Asa balitang menna bagabe duduk dalam situduan. Ari umpat gabe di berek ku bawa dok berek kurboru. Ale berek kami dapot do di hatong masih pauroloan. Matutu. Ubatul hali mari maka setikot tutu. Asa saat ni solo masaha tu bertian. Saha matong le berek ku liring mangulu. Saluhut na ng pinoparang murnami liring mangulu. Sesaha atong tu panggabian. Matutu. Jawadi ta namar tubuh. Kotoran muna. Akatulang opong na tulang salu na manaw kami. Tung lasyer rohan nami di haroro muna. Jala hupatangi hok kami do dia kahata nauli na pinasahat mo. Sinohonon nami akatulang dung di pasahat tamon non parhitian di pas-pasu muna. Munang putor mulak kamu. Rolo pe hami manda potok kamu tulang. Molo pe holam mazalang buti hami uli marohamu. Songoni marohonon nami. Alay tulang. Daksongon na biasa. Molo saya di bek kamu paritan ni pasu-pasumu. Siano mahamu mamulus di sombahamu hu waduh bihami. Soalnya tulak. Mau nyate. Permusik nami. Di bagas satikyon na mangulusi mahami tutu tulang ni bere namion. Idokon hatan nama tuai dak siti. Dak si toho-toho. Dang pedoko kami di bagas satikyon nga di botoho. Tadana di botoho. Abang permos toga marbu Tidak, hehehe. Ibu di tanah utara cara mual tabu. Huta berjolok pinuk kanis raja naik pos-posi. Ido huta hagodangan dia dua sama. Si toga marbunang toga si poholong mau pui. Bumbohat ma opus si toga marbuntu si patabu. Raponi nata sori pada berpasar ibui. Natua tu tano makara sini tadi rohana. Las bogu marbudo di goari hao jahanai. Hey, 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 opu raja si toga marbu. Opu tanah sangat nabar baritari. Hey, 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 opu raja si toga marbu. Opu tanah sangat nabar baritari. Batu marak siaha alas buha baju. Si banjar mahor ma anak
ngai dua si bitong ai na hosong dalihan na tolu anak di situ kamarbu si lupa kau ma anak siap kuda diakui hey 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 opu raja situ kamarbu opu tanah sangat natar baritai hey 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 opu raja situ kamarbu opu tanah sangat natar baritai Ino dapat tok kamu meparki watau nama daga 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 ayo Ino jalo jalo parki bot Harapin ni silidung ng masa Akarek de kakara butuh monana Ainu nga mabuso minum jala marsan Hida pangel ni si mono na berbaju Harapin ni silidung ng masa Akarek de kakara butuh monana Ainu nga mabuso minum jala marsan Hida pangel ni si mono na berbaju Ini ku doa dong boru di halan Dabu atau ni lagak-lagak ni sifatu Yang gosot orang do di bagasan ada Batung bohai dada Jabulah homodo Udah motor tu bodohan di daerah Ditoru isi dali patung goroma Ai di tahun tori bana ngari-ngaria Lawa tu jabulah homodo Udah motor tu bodohan di daerah Ditoru isi dali patung goroma Ai di tahun tori bana ngari-ngaria Ida da boi pa oto-oto Yang gojol marau somal pikiran yang ketuk malo di hata dorohono batung bohahu jaga dobong inarian lawa mameyam tua lama
nami. Oh namaro nami. Naing manopa-nopa mahami doh maniuk-niuk tuak karasani tulang nami ula-ula. Baik damang ma koda sopa doh siuk-siuki. Di solu sahat madu baktean lele kita mangolu sahatu parhorasan sahatu panggabeani ira siu siu Ima hula-hula nami tulang nami manihuruk. Bona tulang si haloko. Bona nyari zodi. Nang songoni dohot hula-hula namarangi. Lingga si Tio, si Haloho, si Majorang, Purba, si Jabat. Nang songoni masatu hula-hula anak Majai manang hula-hula na poso nami. Tabba si Majorang, si Nurat, si Tukir, si Burian, Barus, si Majutak, Tabba Munte, Sali Majalo Mahami, Diaroromuna, Akarajanami, Sonima, Asa Marsuara Marajai. Kami perjolo minta maaf, molotung songonope, percong-cong nami, memang nahoban detes nyesotik. Alana, godang dia kasukut-sukut tuh sendiri, bagat dohu usi. Alai molotung songonope, harororami di sadarion, siya kami tulang muna manihuruk, las marohamuna tiamang baruate. Gabi tulang gabi. Na mangihut,
Pete sauko kihami hatanami. Bataridahon hamis yang tulang. Marlabatan mon tulang pamupus nilai nami parolis. Perjulu pasaton nami ma ulus tahona syak kami tulang. Mula tung holat tupa pengantipe tupa satami. Lasrahamu nadalek kuda. Sorry ma pasati tema perjulu. Sus hatakot tulai parolis do ibotokku. Lai do ibot itokku. Marlas niro hado hita sadarion. Marhitin ang majalo pamasumasuon berenamion. Dohok boru nabi imasibor tumorang. Ala lima sena tujulon narion. Gajang umur muna dalek kuda do ibotokku. Secara khusus tu ibotokku omak sirolis. Lasram da ito, dernang salpui tekas dahudokku ito. Mamukas sa darion, ngasah peho ito, buru mani huruk molo di jabu nami. Alanima, molo hami na tungjung dison, sarupa do hami saluh na da ito dah. Siyanot tujulon na riyon, bilang-bilang ima, jala rimang-rimang ima di haroro nami, molo tung sorope, tong tulang muna sa luhut na. Sanga matikis na tujulun na riyon, lamu jagar di parro nami, dia kauliaw las ni roha sina tujulun na riyon. Secara khusus tu ibotokku mak si Rolis, duk sahat parumemon ditongan ibagasmu, sahat masaluk na akan nauli na ringgani, lumubi madihasehatan dari tokku dah, tempat sehat to, asamarlas ni roha ita sina tujulun na riyon. Dohok dileku, gajang umur muna sa urmatua hamu, asabu ya dong tong payhudi huton ni berenami os saluhut na. So ngani mahatakku di hamu saluhut na kelar kebesar marga sagala, ihutan na hatakon tulekku parolis do ibotokku, sahak masaluhut na tuhamu. Di berenami si rolis, dohok buru nami, buru tumorang, mula orang dohorokku, buru mani huruk ko ito. Alay mo roho hujabukku, hola ni jabukku doho boy dokon buru mani huruk. Hola marga sigiro do na boy berhak madoki. Alay mo roho hujabukku, ijabuki buru mani huruk doho ito dah. Ima tanda nilas ni roha siya kami, Bapak udam, Bapak tuam, siya tulang ni, ba sima tuam, tuhami mani huruk. Sadok, sidohon nabi mula kahata Buddha nungga gudang penakin. Upasatami ulus tahonat diho bere. Ulus na wargor bitang baratur syarat tujulan narion. Taratur rumah tangkam sadaro hamuna. Asabu ya dong payhutihon jala lasrohani orang tua saluhna syarat tujulan narion. Molotung songanipe nabuy terbek kami hata nabi siya kami tulang muna mani huruk saluk na rison. Sudihamu keluarga besar barga salagala. Lasmarohamu nadalek kuda ibotokku. Soalnya mata sa kami mola temak. Kami amang boru. Bona tulang muna si haloho. Tumpeok kami naro di baga sa partikianon. Ima di namang adopi ulaun ni berenami si Rolis nong majalo pamasama-masua pardong parsapeon siya bagas joren tuhat tay siya kami tulang muna si halo apala partikenon mamereng maselas roha nami ala diberi kami las roha muna ito lay parolis naong sohot nyon beri nami si Rolison basi ang ma dibagasan las ni roha muna tuar namang iton ditapay tuhata hasehaton dohot kacang niumur di laiku dohot di ito rohu sehat na ito tuar namang iton
taba las rohani itu doolai dung sohot neon lain ba sirolison di bagasan sadarion nunga gajang be rudangmu itu ngadong be nagabe dongamu marsukun dongamu martanggung jawab ana godang dobe akka berenamion nagabe si tanggung jawab ponon ni ala itu dolai tuar maingiton jadi ngabui adong nagabe mangalehon alongkaron di pikiran dohot lepas ni roha tu itok dolai parolis dung sahat merjabu nion leku sirolison saya sima rohan itu hatta ulaut tadi bagasar sadarion di namar snat ni roha barang ditabema asehaton do gajang ni umur di hamuna lainami parolis dohot ito na ima narolis salut nama keluarga besar sagala gabi tulak gabi kami do di bagasan sadarion ulauton masaringgan son hatan nama tua madoron nami balitang mapagabi itu matalo sitaruan arimuna magabi ala tongtong do diberi kami hamu marsi pauloloan ima di nama kalason ulaun ni berenami sirolison jadi dison rohami tulangmu rolis si halo bona tulang ulos holong warna bahasa yang giat matutu mariteon naung mamuka parbogason di bagasa salarion nagabe rumah tangga situ Roma lainami do ipotonami tuar namang iton di tonga-tonga ni keluarga marga sagala masyarakat terlebih mah di jolo di tuata jadi sayang giat mana tututu apa yang nasakak ni rohamuna tuar namang iton ba tu dia hamu mangalaka di patik kumahujur di topi ni tabuyan tu dia pe hamu mangalaka tay tu cima tong-tong dapota persaulian tutu baru badono nami mauswe tu balalak mak tu koru idolok ni purbatua berhite ulau muna di bagasa salarion saya tubuh anana ma tubuh boru donga muna mai saurmatua tutu jadi raja sonima nabui dono nami hata tangiang doa ta moliate siak kami tulang muna marga sialoho ba moliate ma mau ya marsob kami tulang pakai kami satoki partikian ma doho sinon nami molonong sipulan nona kerajaan nami opung doli opung guru hide ni pasu-pasu munai holong munai tu bawa pumunon idok roh nami orang bitor mulak kamu rade maju jor asal roh marsob ba mani kamu kerajaan nami tumpe 10 jari-jari uduk nang sima jujung adong padon nama dua dang sudah pudun nasa sakot jadi palia dang sudah tuh mulai marsoba jujulun ni raja hula-hula nami saluna tung pe si benon ni tangan susah dia so ni mele pagidon nami katulang nasonyo gabi memang baru pasahat memahami ulos solong nami siya kami tulang ni pangulyon doho paranak pasahat parhiten di pasu-pasu mahami bay musik na berdemutusi dapat to nama Iya. Gogo di bata di paradatan, tarsongoni nang di parsaoran, berdame-dame di gaduh pingara, sudah mapar tuturan, berani putar si jolo-jolo tubuh, ikoni ngotot dia kena
Nabi kon hujur di topian dunia mangalaka dapat persaulian dari sita batua pergoman di Siboro Dewa Taruna Bartua orang sita di Paroro si jalo-jalo tubuh ikon ingotan dia kana parpuri ingot mai dalihan matolu ingolu misi ganu pari sobat bahula-hula mana pardongan tubuh ele hitam marboru Ikan marsi pasangan marsi uruban dia kena hubungan marsi tukar-tukaran dia kehasanaan jalan berdamai-damai di Barsaora Nabi kon hujur di topian tu dia mangalaka dapat persaulian Elisi tanpa tua pergoman di Siboro Dewa Taruna Bartua orang sita di Paroro Nabi kon hujur di topian tu dia mangalaka dapat persaulian Elisi tanpa tua pergoman di Siboro Dewa Taruna Bartua orang sita di Paroro Oras. Lania kerajaan kami di pertikian noneng Roma nami nian marsobat dua muna tumpe 10 jari-jari udung nasi jujung las marwani badan mula rasa berbetul di muna si mangarani mamu katulang asarwami marsobat dua muna ita jong meita ini lagi bor sebuah gajut neng Roma kami mama ni opung dol nami opung buru nami salu nama teh raja ni hula-hula nami nang soni raja ni berawan nami baik jokut dang sobai takas baik nama Lopi tanganmu, patulis rohan na pangiang Tu Jesus mahababuahon, halso ni rohan Una maporus, tu hagogoon di pertibi Manang maribata sileban, na di tanoon Ito pas na rohami ilisi, Jesus na boy paluahon Romaho tibu tu Jesusi, Romaho say Romaho Dan kamorahon, manang uli bayammu Nalau sebaturi honommu tutu hatai Tulus di roha dohot haserepan di roha Idona gari boharmu di haroroni Udah masih dua meroha Roba hoti buti Jesusi Asa di bolok konar sakmi Dohot hon so di roha Sonang marohani Sonang marohani Sudina arsakmi Molo Yesus do tetong di pangasa hokong Mago mas sudina pojut na di rohani Roma hoti bumarotu Jesusi Roma hoti bumarotu Jesusi Roma hoti bumarotu Jesusi Roma hoti bumarotu Jesusi Daksa ko ina burung pulang ya
susah kau jadi palia. Dan sudah ada dia pemerintahkan susah dia. Aduh. Nakamoraon manang uli di bayambu nalau si patudu holombu tutu hatai turus di roha dohot haserepa di roha di dona lagani bohalbu di haroni udang masih dua beroha roma hoti uji jesusi asa di boloh konar sakti dohot ho so di roha Iya, terbaisa. Molo Jesus totong di bangsa hokong di bangsa hokong mago masude na pojok na di rohani horas. Ihami na marhula-hula na marboru. Hati na matuan na bawak tinahua ilmua binatu panuhatan. Bahan dihami ko lang si tiyo-tiyo padamu matu hasatan na. Dapat ko naman. Sahat di sodu sai sahat ma tupar horas ada horas ma Iya. Ate boado pe adong na pihak kahorong ni hula-hula nami. Na sotar kora hami da perison partikeron di pasatami tuamu adorang sosa tu. Tulang nami manang si tulang si jalo titi maraku si giro. Marsuara mawa karaja nami molo tung adong dape. Gamin majal horas. Jadi partikeron sama tu tulang nami si giro. Ase mengarari mawa karaja nami do rombongan. Nang songon tulang ni hula-hula nami on manang tulang mangihun si boro. Sabar dalam mawa karaja nami. Eko do parolis do tito. Le do to itong ison rodo kami hula-hulam las mangihu doho tulang ta si boro si tanggang si tumorang ima marhite hon dinaung marlas ni roha hita dinaung tabba bilang-bilang ito nga ni bagasmong dinaung mangalap pamaso-maso perlo kasaripe o mabere nami doho boro nami alani diholay siya kami kahula-hulam martangyang mahami ito amata na martua di batang ang giata si maruhana na parjolo dilian madilay do di botokku hasehaton dilian diholas ni roha asang giat boy di parmudu-mudu ho akabere nami lay dohoto ito siya kami kahula-hulam molope tung hatatangyang nabuhay terpasahat kami di lekudo ibotokku las maroham saya dapat matiki ari nauli doho na denggan isipen non hugo ki hamidaleda alay marhite tangyang nami di lekudo ibotokku totong doho non nami songon nedo ni na tua-tua ador haduk ka togo-togo ni lobo ador hatiti matong togo-togo ni horbo penggeng sa rumah tua maholae dohoto ito napa togo-togo pahopo saat ma tunaman nini marnono di hamwa kamang baru nami lay nami na marhambaranggi las roha nami siya kami tulang mo hula-hula muna huida hami di hasadaw mo alani marhite paso-paso nami di hamu na marhambaranggi dohonon nami songopadok ni na tua-tua na madlok ania pagabi nani tabo-tabuan arimu nama amang boro nami sagala na marhambaranggi gabe asal mahotamu marsi palolo Matitura dyan nami lumobi madiho bere hasyan doho buruk kuate nakingani ungatunggok hata paso-paso hata tangiang lumobi masian hatani debata ima pahusor-husor di bagas rohamda
di berekku lumubi ma di hoboru nakingan di naroba pata pasahatot dirim tuhami namadok bawaho boru hasian boru giro maho di juloname alani ni pangido tu boru niba tuhami sigiro silay sabunganon unang dokon amanguda ate bapa madokot tuhami mula manguda marhiti hosiano mape bojo manguda muli dokoko bapa tuhami berarti tulang ni amat tamma dah songoni mak jala posrohanami jala yakidohami ipar rumah tanggamu rumah tangga na bahagia nama olom mangihut hatani debata alai posrohanami molo tungodong dia kana hurang pangalahoni berekotu ho baru hasian merikati ho hujabunami da pabuahon unang terpabua husitu morang isodo hami akabafam sigiro sili sabungan songoni mapangido aku di boruku atong dang palagajang dohonokku behata di berekku di boruku totong dohono nami songo padok nina tua-tua asa tubuh lak tubuh sikorong idolok ni purba tua tubuh anak maho bere dohoto boru hasian saya dong kamu may saruma tua dah maju tua jalan tokin nai ho pasahat tami ulus ang giya ma marhite gor ni uluson gejang barita gabe tutoro na pinopar muda imahata nami siya kami tulang mo tabay abang hatap tikyo upasa tami ma ulus si palas roka anggo si palas todi amat tadi batado de molo petung sonon nabu hupatu pahami las maram bereda aseng giek manian mariti uluson dabok makas ni tanoram jupang mani lulu dabok mana ni jalan manu kutulonon molo pitung songoni hata siak kami tulangmu las maram dah mau lihat gabi hor mau lihat tulang disor dinongjong jok kami tulang ni berenamion nanayang pasahato perhitian ni paso-paso nami marhite ulos nagajang dohot ulos sitoro rabu asa marsahala gabe bere dohot boru nami bajo godang nadenggani asa pasata ulos nami gabe si Sagala doho bernami ate ito te disorohami hula-hulam si Tanggang molatung peholak kami di son dohot bapa si Boro tasada dia dohami malang dasongot depe di harorane las marahmat itu dah angkiap mamarhite ulamon di pasu-pasu Tuhan masalu nahami hula-hulam lubomi ho ito agiat tanyang nami itu Tuhan asa atur haduka tugu-tugu ni horbo atur hati tugu-tugu ni lebu peng-peng saur matua ma itoku dohok leku patugu-tugu pahapu satu namar nini satu namar nono monang-monang ma Tuhan muna bere nami pahapu nami nunga gudang bedi jalo hambu akapoda balo hudoko kami pe poda nami saru pada padokan ya kahula-hula muna tanyang nami mon bolo pathatamen non ulos ito rabu say torok ma pinoparmuna berita gabi berita horas ma di hamuda bere nami bawa do buru nami te itu ada ya so di bata nami asa dorong nami sok katane kana matua asa tuwa lak matua si korong di dulu ni purba tua
marhite tayang nami hula-hula muna saluna. Tabuan anak mahamu tua puro dongat tamai saur matua. Maju kita bay inang ma. Rohami besaku do edakku siak hula-hula markas tanggang. Di bahasa tikyon ngalas rohatta. Ngamat calo pasu-pasu parbaga benak kaningan berenami edakku marhite na poson ituhani siap bagas jore. Dison eda iberi kami orang sia eda. Siang kia mamulai sadarion ding naung tarpasu-pasu, majalo pasu-pasu parbagason berenami, do burunami di bahasa tikyon, seulka nama eda, parmudu-muduhon, akka pinoparnieda, do besaku tujulan narion. Soni nang tuho bereku, do beruku. Las rohatta di bahasa tikyon, nunga majalo pasu-pasu parbagaso konak kaning apa, do beruku, siap bagas deroni tuhani, martina posona. Disok kami, rona tulang muna siap margas tanggang, do tulang muna, las marohamuna tung otik so sadia pehami naro las marohamuna di bahasa tikyon. Jadi silokonon nami tu bere nami do boru nami sianggia mahamu keluarga na bahagia keluarga situruon di masyarakat terlumobi di joloni tuhani jala tumigu mahamuna lilida dormuna marana nang marboru mahamuna tujulan narion molate Mulia. Tidak pungis tu gapur banarong diso. Rohamu tu sona adoli asa doko kamu hatata tu raja ni ibeberet tadi so. Sadahata meita gabi macana horas satabi bolong madihamu nahu parsanga pihami lubi au sadiri madok dihamu rajai hula-hula kumar kasagana. Jong-jong dison marga Siboro. Dada padina hata na Siboro do nanindo na. Ido sa hubay nang gikod di labukon. Kami mah tulang muna marga Siboro dison naro mangadopi gokodo jauh-jauhmu di siala nang marho ripe anak haholongan non anak sipar bagaonon na pinar mudu ni asido holong ni hatta dina mangmardongas saripe apada di partikianon jala natahalason di partikianon di sojong-jong kami Polan parhitian ni tangiang do dowan yang mata nomor 2 debata na boy pasatami. Asa anggia su jupang songko padok ni nama tua. Tuwa lala tu sikoru di dolok ni purba tua. Tuwa nana do amun mai do saat nasaur matua. Tu iboto nami oma sirolis. Iboto na burjo. Nuaing marlop ngadohami di Yari lasni rohani pardonga saripion ni pamaku siror liso. Mertangia kami itu ada di debata asanggia nian. Nagawe si gajang umur ho. Takasu tatap pamina di bagasa persahito dong ko pamatangmu. Ada yang gia ma. Mamita mamaso ma di persaha ni paru memon. Ima bebere namion. Mau tuangi ma persahito pur tua logo dari botora. Asa anggia. Jupang sokopa dok ni nama tua. Ami ausa diri dang nama masu-masu hatani anggi kodo na hurok nak kening. Asa jupang sokopa dok ni nama tua. Ador haduka mai togu-togu ni lobu. Ador hatiti mai togu-togu ni horbo. Saur matua maho ibotoku pa togu-togu pahopu sahat tu namar nini nang tu sahat namar nono. Tu songoni hatanami marga Siboro tu bebere nami mamak sirolis. Mau lihat godang matu hatta mana pasahuton di salu saka nauli na pinar nang saka narenggan dia ka napinitani ulauta di hari saudari ron. Mau lihat godang ma sian hami marga Siboro. Adong tapa menang si rolis. Las kebetulan muse baru tu orang muse alap ko bere. Jadi ngagabe 2 hari tulang mau. Si matua doh tulang ma. Ale Paula subigi tulang musikiro maida. Jadi siang dia masih no tujulan nyarion. Gabe keluarga Siti Ruon. Si keluarga nama buan goar di keluarga di marga segala bereda. Jala na terakhir na keluarga nama biar marnida Tuhan. Ikon keluarga para minggu masih hamus yang tujulan nyarion. Asa saluhutna. Ipola ni ulauta di bagasa sedarion. Tarida may haduan di budian nyari di saluhut ni keluarga sagala si Giro si Tumorang saluhut na matahe saduri
akka keluarga na mangadopi ulota di sadarion. Jadi itu songoni pe hatani tulang doto beru mekel joho itu. Sayang dia masalu nei ditupak itu hatta masaluhut sinakap ni rohatta di ulota sadarion. Jadi itu songoni pe hata siak kami bona tulang una markas itu morang gabe majalah horas. Hatami perhitian ni paso-paso siak kami tulang akaula-hula. Baik jo godang si tortoron nabi. Pas-pas ni si manitoy mabain. Unang mariti. Tulang ng boy mariti. Dapat. Jalo. Nang palay luwat to ng pera.
Gora na gora ya. Kenang atuh hamu. Sada. Sono bisa pariamu las marwam dua teh. Baka tulak. Hidin nung majalo sa karamen pardong asarepyon ni may anak nami bere muna di partikyan non doho parumen nami buru muna siya joron itu hani narak mangudur kita nak kina karaja nami partikyan non di bere kami do holong muna di pasar tamu hidin di pasu-pasu dalam muna martam yang tu di bata lumubi tu anak do parumen nami saya gia betul tulang martinangi di bata dia katam yang muna saluhuna siya tulang nami na tulang nami opung nami saluhuna tung pesongon niya katulang nabu itu roh kami so hata songon na manguhon hata nol na nagisiya kamu asa na po matun sopan na madua ay marjula jula ina jula na itahu iba kutabu-tabu hata pasu do parhiten ni pasu-pasu marhite tam yang muna lumobi tu anak do paromen nami ho may tutu apuan matutu jabu jadi sila niya karaja nami
Gabi. Neng romahan namin yan, marsoba dodo pamuna tungpe 10 jari-jari nang uruk si majujung asih mengarai dan marajai atur rajai bebersa muna. Gabi na amang bro. Jadi songoni mahita rombongan itulang dohot tula-ula nami. Buru nami. Asa hita bay mabarisata. Mulu. Di partikian orang romahan maninula na soni manoba. Rajai hula-hula nami, opung dul nami, opung buru nami. Nang soni salu na raja ni pariban nami rombongan ni hula-hulon. Bay joko dang sopay takas bay nawang dapat tuh. Gabi. Iya, sopa tentang siu. Isa ka na bro.
lima dihamu hula-hula nami, si boro si tanggang si tumorong salu mahamunah pasang api kami. Raja nami marsok baru tok kami jari-jari sapul pas sapul sada si majujung di bagai satikyon. Molo petung song ini apa? Rohamu bagasan las ni roha. Mangadop pon akabere melas moram dah tulang dah. Molo tok song dia pepe nyambut nami marboha bae nama muate. Sani ma panggilan nami. Dapo song nani lokon di situ tua marmutik inggiring-giring bulung nedo rata-rata. Pasu-pasu na pasatami mulai cakulahula bonan yari na sida satu pangulina pos. Lubomi masih dalam sistem maraku. Saya giat ma patau tona mata di bata. Alanya namang parkibon nami bagi saudo. Gabe mang. Amang parkibon nami parkibon nami. Gabe mang gabe. Malodo kami alay malodo ho. Sudah na narohan nami hampir rebo ho. Alay dulu baho tohon nami dah putong ho. Bagi asaudo. Binangani sigaping da pinokkan ni tarabunga. Husanggar mapar kulubang dosa tua. Sinur na pinahan kami na niula. Otik na niula ni bera nami. Odoblay ko sa baliat tugad na sa tuhuta. Mangido kami amang pata nami pada mamang kota mula-mula. Marbula gabi huwa mang marbula horat. Dapat to namang. Asa dapat salu ni amang parkibot namolo. Gabe. Asa huliat tok kami. Asa dapat lihat panggabian lihat perhorasan. Asa ngiat mabinuat tano lihat mabai batu bata. Asa baik dang amang godang lihat anggiat manupak amat dari bata. Baik namang. Keluar. Jadi di boru nami sambil acara di san ase paya samujo tempat orang kamang boru ase tahu dia kalau ta maradopo kula ulai raja situ orang. Iya.
nang sonido boru bere rami. Ngai si competition. Ang ginami per persibuan rojo zona para.